Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Aqlaf khoerjeq dzeurlaf ngae-aq, ngaq-euq aqlaf tiq laf bi yurgeuf-eu khoer hae ngar aqlaf nyiq laf luf yurkhof za maqde. Teumirnae nymrpov-aq garnyae nyae nya nga arlawr. Ok, jaceuq-eu tiq, nyiq, smr, oe. Haleluya! Arlawq khoerjeq, irkanr paw jawr-eu deuq khawfni-eu laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqtsaev-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma laer noeqtsaev-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluf taef-a laer jan ma arlawq. Hae iqnan khawfni-euq bawle zale-eu daefzir heudmq-anr nae de, dzawdeuv 12 deuv-anr gar dzawdeuv 11-anr irkeuv ma. Heujawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir, การดำเนินชีวิตที่รู้จักบังคับตน laer dzaw ghaq-eu taf nar, aqkar jaw-aq, arsaq saq-eu jaw, bawle zale-eu daefzir laer-euq aqdir aernar, heudmq-eu garkawv uqdzan mae arlawq. Nar khoertaf nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma tiq deuv sair tiq deuv dzaw davlef ma de. Teumirnae iqnan-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir laer aer-eu. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir. De, nawr yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya nar, aqcawq-anr tiqghaq-iq maqghaqler nya. Aqcawq-anr arnavni ghaqler-eu khawf, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq, maqghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-a arlawq. Nawr siqnya ma laq? Nawq-euq daefzir-anr lavtsoeq lar dzaeqdzaeq-eu, lavbanq lar dzaeqdzaeq-eu, nawq-anr geuvdeuv deuv dzaeqdzaeq-eu ghaq, nawq-anr gheu coq lar dzaeqdzaeq-eu ghaq, aqsurghaq tsaq ma. Nawq-eu cawq maqngeur-a de, naef saqdaq khawf maqngeur-a de, ngar aernaeq nya. Nawr uqshawq paw turlar-awr nae pyawq haw-anr hawngae nawq-anr mawrlar-eu khoerghaq mae. Khoerghaq aqsurghaq? Yawqha mae. De teumirnae, nawr yawqha-anr maqghaqler nya nar, tiqjeq-anr-iq maqghaqler nya de. Nawr mirtsaq tanqkhawr-anr ghaqler nyani-aq, ardanq bae-aq, yawqha-anr, yawqha-euq nuima-anr yaghaqler dzaw-a arlawq. การดำเนินชีวิตที่รู้จักบังคับตน arlawq, ควบคุมตัวเองได้ arlawq. Aerkhawf, garma ir keuv minav dzeurlaf ngaejawr tiqkawv lof dzaw-euq lawr. Nuima nanqyuni ghae-eu daefzir laer sher. Arlawq, teugar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov maqlawr arlawq. บทเรียนห้าประการ หกประการ จากการดำเนินชีวิตที่สุภาพอ่อนโยน arlawq. De, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, maqgur ni ghovshaw naeq-eu mae. De khoerjeq Arkhof yawnyir-anr aqnyir bawqbawq-anr, nawq-eu nuima-anr maqlar, nawq-eu myavnuiv-anr tsawvlar-eu aqjeq javlar-awr khawfni-euq, khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq maqgur ni ghawqshaq gaq ghaq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, maqdar ni ghawqshaq gaq-eu mae. De, aqcawq zaqmiq aqbur tiq ghaq nyaef-awr nae khaqlo nae diqsaef-eu laer, aqcawq naeq-aer joe nga laer iqbax taqtaq-aer daqdaq-aer Yeqsur-anr aernaeq ler-a. Nar Yeqsur aernaeq-aq, iqbax maqmr haw-eu ghaq ghawqmaeq bif-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, mawqdzaeq-ir-eu ghaq maeqhu dov-ir-awr nae tiq ghaq sar tiq ghaq-iq dov-ir-awr nae, tiq ghaq-iq aqyawf-anr khaqlo nae maqbif naeq-a. Nar Yeqsur khawf aernaeq mae, ngar khawf nawq-anr maqdar. Aerkhawf, aqkar nar, iqbax-eu lafkhoer taqpar daef, iqbax taqpar mr-ir. Teumirnae, maqdar ni ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq aryamq bif-eu mae. De teumirnae-euq, aqdui tiq ghaq tirghaq ghovshaw-eu, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima yamr-a. Teumae nuima nanqyuni ghae aer ngae tiqjawr, smr jeq tiqjeq, maqkhaeq-ir-eu gar nae nanqyuni ghae-eu mae laer sher. Maqkhaeq-ir-eu gar nae nanqyuni ghae-eu mae. Oe, maqcaev byovni maeqgar narhaq geuf-eu mae. Maqcaev byovni maeqgar narhaq geuf-awq. Arlawq khoerjeq lawr, aqdui aqgar jawr khawfni de, sanqbof dzawzaq pyeuf khawf, gar mrzaq pyeuf khawf, arnavni huiqler-eu khawfni-eu maeqgar ya narhaq geuf-a. Caev byov, caev dzeur nya mae laq? Maqcaev dzeur nya. Ngaeq-aer caev dzeur laer caev nar ngaeq-aer parya mawr-a siq arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, maqjanr doer khofni yawmuiq jeq mrkhof-eu mae arlawq de. Lafpov pov khof-eu kaer kaer laer maqghae ni arlawq yawmuiq jeq janrkhof naeq arlawq nuima nanqyuni ghae aer ngae tiqjawr kov jeq tiqjeq, maqgur, aqjeq laer, maqguv gar nae yawzeu baw-eu siqnya-eu mae. De, yawzeu baw aer ngae tiqjawr, arkhof yawnyir arkhof yawmyaq-anr yawzeu baw-eu taef-aer maqngeur. Arkhof yawmyaq, arkhof yawnyir-anr khawf yawzeu yabaw-a. Zaqzaq nanq tiq ghaq-anr nae yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-euq mirnae, teumirnae nuima nanqyuni ghae-eu daefzir garkawv tafler nae aqduimaf dzeurlaf-eu jan-anr dzawgeuf ma arlawq. Teu-aq aqgeu gar nae yurlaf la aernar, muiq-eu saflar arsiq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 28 nae arlawq, arsiq ghoeq siq nae lawnmr-aq iqnan arsaq saq-eu siq nga. Hae, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22, tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu de. Teumirnae, iqnan tiqkawv lof yadzaw-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu heu-aq, gardanr tsoeqdui dui-eu arsiq mae de. Arsiq laer aernar, aqyawf yawf oe-eu maqngeur-a de. Tiqdzerdzaq-anr nar, aqyawf yawf oe-eu laer aernya-eu khoer-aq, ngaq bae arbawq nar, ngaq bae arsiq siqle. Aqdui Kalizaq nar, Kali-euq shaevdzeuf dovlar-eu khoer. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, ngaq bae khoer arsiq arluv arbawq teu yawqha yawqha taef-aer daefle mae laq? Maqlavsav gar aer yadzaq mae laq? Maqya dzaq. Teulof durni, arsiq teu bisiq le ni-euq shaevdzeuf dzeuq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Mr mr mr-awr nae-euq arma, yawshawr saflar naeq-aer gm-awr nae mr-awr nae siqle-eu dovlar-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq de. Ardanqbae-eu smr siq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae mawrlar-eu. Nyiq dzan tiqdzan-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-aq, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae ya anr-eu. Arsaq saq-eu smr siq-aq, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer dzoeqnya-eu tsawrhaq de. Sarjax zif-awr nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heu de. Teumirnae garkawv-aq, myaqmyaq ni yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya mirnae, nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya nar, nawq-eu daefzir-euq gardzaq garkawv ปัญหาในชีวิตจะลดลงและจะหายไป เมื่อสามารถบังคับใจของตนได้ บังคับตนได้ arlawq de. Hae, dzeurlaf ngae, arlaqjaqshir hawr-eu urcaf garkawv jamaq arlawq. Arlaqjaqshir tiq mawr lufkhav taq-awr nae jawrgar urcaf tiq mawr coeq coeq myawf myawf-awr coeq ler gar, arlaqjaqshir khoertav gaqdav ghae-awr nae, Arlawq, aqlaf jaqshir khoermawr tov lar nga, aqjeq janr le nawr laer nyaef-awr nae kawvsaef dzaq laer ghae nga. Nar, ghawqjaq ghawqjaq aernaeq nga, Sanqpaq aqlaf jaqshir-eu yawzeu baw ma, shar ma, maqyaef maqyaef nya, maqyaef maqyaef nya, taqdzaq naeqlaf, taqdzaq nae, maqdzaq jeq ghae-eu, nawr ngar nar yufkhav muiq taq gar, ngaq-anr aqjeq ghae lavnoeq le le, lavbanq le le, aer dzaq ma-aer taqdzaq naeqlaf, nyiqshawr paeq nawq-anr shaqlar ngae ngar nawq-anr cawba ma. Ngar-eu taef ngaq lafnoer heu khawf maqanr gar ngaq-anr jeq par cawba nya-eu, maqaer nya nawr, nawq-anr shar ma Sanqpaq-or. Ghawqjaq hawmawr shar saef-eu mirnae aqlaf jaqshir, aqkar nar dawr taqbanq ghaq lar de laer nae pyaeq ghae-a. Aer ma, yawqha-euq nuima paerlar taq-euq khoer, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar ghovshaw naeq-anr maqdar ni, arcuiv lawnmr gur nga. Aerkhawf arsaq saqlar ngae maqgur ni, ghawqshaq gaq-awr nae pyaeqnaeq-awr nar tiqnan keuvlar ngae-aq, aqjeq-aq, aqlaf jaqshir teumawr aqcawq nae-euq lanrjmq kurtaq gar pafler-awr nae, or, teuv khawf maqteuv puir nya. Teumirnae gur nga arlawq. Bawrtsanq sanqkhav kharngeur-eu gar aqyawf tersar gaq keuv-ir-awr nuideuq-aq caevbyov jir nga. Nar ghawqjaq mawr-aq khof ghaq khof ghaq jawr-aer, ngar gaq haw-euq tersar dur nya ler teu-aq, awq ngeur jeq mir-a ngeur. Ngaq-euq cawq sanqpaq aqlaf jaqshir ngaq lavbanq lar-eu khoermawr jeq mir-a laer noeq-awr nae maqcaev byov ni aqcawq lof-aer caev ghae le-awr nae, arlawq, aqlaf jaqshir khoermawr maqteuv puir nya nae teuv teuv shaq gar le-awr nae-euq aqyawf-anr paftawf taq-euq, aqyawf pafler taq-euq arcav khoer teuv tsaev-awr nae pyaeqnaeq-awr nae khoertaf nar, hocaf hawr-eu aqlaf jaqshir aqyawfnyaf zawr muiq-eu cawq pyeuflar-euq mae. Khoer aqjeq mirnae, aqlaf jaqshir aqyawf nuima paerlar-euq, tsawqpuq lar-euq, tsawqpaer lar-euq, arlawq, laer maqdzaq ghae-euq maqngeur nar, laer lafma nae maqdaeq pyaev-eu maqngeur nar, aqlaf nae maqnyaef pyaev-eu maqngeur nar, laer maqbeuv dzae maqbeuv saef-euq mirnae, arlawq, hocaf mawr yabuq-ir taef maqngeur, hocaf-anr ghawqshaq gaq-eu siqlar ngae-aq, yawqha yawqha ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuflar hawr nga. Aqmeq. Daeq teumirnae, nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr nae maqmuiq-eu jeq maqmr-aer, yawmuiq jeq mr-euq khoer-aq, nawr siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf mae de. Aqjeq saeq nar aqjeq za aer-aq, aqlaf jaqshir hocaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq saeq-eu mirnae, hocaf aqlaf jaqshir-anr ghawqshaq gaq khofnaeq-eu mae. Teumirnae, nawr yawqha nuima-anr ghaqler-eu teu-aq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq naeq-eu teu-aq, yawmuiq jeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. De, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu aqjox-aer muiq-eu la aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu navmaqtser yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma de. Khoerjeq aqduimaf-anr zanr taf mae de. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu teu, uqshawq paw tur yamq tur-awr, nuima paerlar ngae nuima maqpaer ni yawqha nuima-anr nyaefcuf nya-eu, maqdzaq par ghae jeq maqdzaq, maqdawr par ghae jeq maqdawr, maqmr par ghae maqjeq maqmr-eu teu-aq, arlawq, aqjeq nga, ghaqkhav-eu navmaqtser muiq-awr, meuq deuvdzaq-eu navmaqtser muiq mae jeq de. Teumirnae yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv tafler nae-aq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 zawr muiq mae. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu navmaqtser yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu-aq muiqdzaeq-eu mae arlawq. Alexander the Great, Alexander มหาราช maqngeur nar, sanqpaq uqdzan Aqleqsaqdur laer sher. Sanqpaq uqdzan Aqleqsaqdur arlawq. Heughaq aqyawf yawzaq-anr nae guirdeuv deuv dzaw-awr nae guirdeuv deuv nya-eu laer-aq, teumirnae aqyawf guirdeuv deuv-eu khoer guirdzoeq dzoeqsanr ghaq pyeuflar ngae, arlawq, aqyawf guirdeuv deuv-eu Heqleqsar mirkhanq, arlawq, Greek mirkhanq-anr nae gaqlaqnav mircoer khawf deuvdzaq-ir, gaqlaqpyur mircoer deuvdzaq jir-awr nae, gaqlaqner mircoer-anr guirdeuv deuv deuv lar-awr nae, arlawq, India mirkhanq-anr deuvkeuv laf nga. Arlawq, India mirkhanq-anr deuvkeuv gaqlaqnaer mir nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, arlawr lor, aqyawf yawqjawr yawqmaf puq maqmawr haw maqdeuv haw-eu guirmaf-anr yadeuv nga. Aqjeq nga laer aernar, khoerngae nan yadeuv-eu guirmaf deuq-aq, manq-anr dziq-ir nae maqngeur. Yama-anr dziq-anr nae deuvle-eu mirnae, arlawr lor lor lor, yawkhav khav deuv nga. Deuv duidui aqyawf-euq guirmaf deuq larluf lavcaer-or, aqyawf-euq Alexander aqyawf-euq guirzaq ghawqmyani bideuv saef-a. Nar, aerkhawf ni aqyawf-euq guirmaf-anr lavlur lavteuv-awr nae ghaq bif-awr nae deuv deuv deuv-awr nae, India mirkhanq-euq yama-euq guirmaf-anr deuv ghaq. Or, khoermirnae, yawqjawr yawqdeuv ghaq-anr nae laqkhaq caer-eu navmaqtser, khoerngae nan-aq caer duidui-awr, khoerngae mir-aq yawbui bui maqbui nga. Arlawq, or, jirbaq ciqdov lef-awr dzaqdzaq dawrdawr kharngeur-eu jeq baqdov lef-awr nae, dzaqdzaq-aer arlawr lor, ngar khoerghaq-anr heulof deuv ghaq-eu, ngar heughaq-anr ganq nae juq ghae maqngeur la, ngaq khoerghaq-anr ngaq nae kav nae beuv ghae maqngeur la. Or, yama khoermawr nae bi nawq saef-eu lawr mir-a laer maqtser ja ja. Nar khoerngae mir, Alexander-euq cawq, arlawq, Aqleqsaqdur-euq cawq, Aqleqsaqdur-anr aerni ghaq naqha nga. Nar, Alexander taq naqha. Nar, tsawrmyanr Christos laer kur nga, arlawq. Khoerghaq naqha duidui-eu mirnae, Aqleqsaqdur, arlawq, Alexander nuima paerlar-awr nae taq naqha aernar, nae ganq aqyawf gardzer jav khoer baf-awr nae joeq-eu. Nar, aqyawf-aq teunav nar joeq saef-eu laer maqngeur, maqbi ngaeq-eu laer nga. Nar, aqyawf cawq khoerghaq guirzawr deuv nya-eu mirnae, teumyav taef-aer maqngeur, ganq tiq hmq taef-aer maqngeur, smr hmq ngaq hmq joeq lef-eu gar khawf ni-euq yanrpawr nya heupov-aq. Aerkhawf aqyawf-euq cawq, aqyawf-euq sanqpaq Alexander-eu teunav nar joeq lef paq laer maqdur-eu mirnae, aqyawf maqyanr ni jawr, nar jirbaq pardawr yaef taq-eu mirnae, Alexander ganq nae bi joeq saef-awr nae shirshawq. Khoerngae tiqjawr-aq, Alexander shir-eu taef-aer, khoerjeq Alexander cawq Christos ghaq shir-eu taef-aer maqngeur, Alexander aqyawf ghaq ghae shir-aq, nuima shir-aq, ghawqshar shaq ghae-ir-aq, aqyawf-euq nuima-anr nuima paerlar-eu tsawqpuq lar-eu gar maqghaqler ni, nuima paerlar khoer baqdanae janrghae-euq mirnae, aqyawf noeq ganr lar ngae, ngar aqjeq janrghae-a ler heu. Ngar janrpaq maqghae jeq janr nya, maqjanr khmq-eu jeq janrpaq maqghae jeq, maqjanrpaq ghae jeq janr ghae mya. Hae ngaq-euq cawqjoeq saef-awr nae laer, aqyawf nuima tsawqpaf-ir-awr nae, ngeur lawnmr-aq, aqyawf guirdeuv deuv deuv lar-awr nae, India mirkhanq taef-aer maqngeur, maqsiq Taiq mirkhanq-anr khawf deuv keuv lar lawq maqsiq. Aerkhawf heugar nuima tsawqpaf-ir-awr nae, aqyawf of-ir-aq, aqyawf of-ir-awr nae, aerma aqyawf mirkhanq-anr of-ir ma laer of-ir-awr nae garpaer-anr naq naq-aer jawr ngae, tiqghaq navnav aer-aq, aqyawf nuima ardzaeq-aer cawv-eu mirnae, dzardof dzaqsaef-aq laer-a. Tiqghaq navnav aer-eu-aq, aqyawf-euq guirzaq tiqghaq nav nae dzardof dawv saef-aq laer-a. Teumirnae aqyawf dzardof baqdanae shir-awr nae aqyawf mirkhanq khoer smq pav oeq pav pav-ir-awr nae, aerma aqyawf ghawqshar shaq-aer ghawqcawv cawv-aer arkhof khawf maqmya siq. 30 khof dzaeq-ir taef, 40 khof teukanq-anr jav-eu taef, arlawq cawv cawv-aer aqjeq mirnae-a, aqyawf-euq nuima-anr maqghaqler nya-eu mirnae. Arlawq, hae ngar narhaq nya. Nawr yawqhar yawqha tiqghaq nav heulof narhaq haw-eu paq arlawq, aqjeq mirnae ngar yakhawf maqdar nya-eu la? Aqjeq mirnae tsaq, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya-eu mirnae. Tiqghaq navnav narhaq-eu, aqjeq ghae ngar pyur maqjeq hmq nya-eu la ler? Aqjeq mirnae tsaq, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu mirnae laer aernar tsaq mae de. Ok, ngar muinya ma laq deuq. Ok, aqjeq mirnae ngar yakhawf maqdar nya-eu la? Aqjeq ghae-eu ngar pyur maqjeq hmq nya-eu la? Aqjeq mirnae ngar yawflaf ni daefluf-eu nga? Aqjeq mirnae ngar dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr maqdar nya-eu nga? Aqjeq mirnae ngar maqmr paq-aer ghae-eu jeq mrluf-eu nga? Aqjeq mirnae ngar mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr ni daefluf-eu nga? Hae teu mae. Nawq-euq daefzir arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer maqdaef nya-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf paq-aer maqdaef nya-eu-aq, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya-eu mirnae, maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu tiqjeq la, nawr ghaqler mawf-eu gar nae maqghaqler nya-eu, nawq-anr ghaqlar luf-eu, nawq-eu daefzir ghaq baq-eu, nawq-eu daefzir teu guiqlanq maqpyeuf-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdovlar ni javluf-eu, de, haeq heudeuq-anr ghaqler mawf nar, yawqha-euq nuima-anr yaghaqler nya. Arlawq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu navmaqtser yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Arlawq, hae, Alexander aqyawf nuima paer-eu kawr-eu baqda mirnae, aqyawf ghaqkhav-eu khoer-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir-aq khoerngae mir-a. Aqyawf meuq tiq meuq taef maqngeur ya, India mirkhanq deuvdzaq nya-eu laer ghae law hawrkhawf ni aqjeq-aq, yawqha nuima-anr maquvlanr nya-euq mirnae, ghawqshar shaq-aer arsaq yasaq arlawq de. Teumirnae, nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq mawf nar, nymq-mr nae ardanq bae-awr nae, yawqha-euq nuima-anr yawqha uvlanr nya lar. Yawqha-euq daefzir-anr yawqha dzoeqdzaq uvlanr nya lar. Yawqha nuima-anr yawqha dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq arlawq. Dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 23 aer-eu tiq nyiq smr, yawqjeq yawq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq daefjeq cankawv-aq, nuima-anr nae yoerdov lef-eu mae. Tsawrhaqzaq heu-aq nuima-anr nae ir-a laer aer-eu mae. Aergar yagaq mae. Tsawrhaqzaq heu-aq nuima-anr nae ir-a laer aer jeq ngeur mae laq? Ngeur mae. Nuima-anr nae ir-a de. Nawr arnavni zif-aq, nawq-eu nuima zif-eu navtaf-anr maqzif nya. Nawq-eu nuima, nawr daefzir arnavni shawr-eu-aq, nawq-eu nuima shawr-eu navtaf-anr maqshawr-a. Nawq-eu nuima maqmuiq gar nawr yawmuiq janrgeuf nya-eu bawrmr, jaqmyawf myawf nya bawrmr, tiqkhaeq larkhaeq. Aerkhawf Miqyaer-anr maqmyawf nya de. Lafkhoer nae lafmuir lafnyir keuvni-eu shawr keuvle ni, nawq-eu nuima-anr dzoeqdzaq mr-awr nae, nawq-eu daefzir muiqlar parlar-awq. Nawq-eu daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya lar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni, yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya lar-awq. Arlawq, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la aer sher. Aqjeq laer? Maqngeur nar, gar paw tsawv paef-awr nae-euq saqkanr nae yawqha nuima-anr laer paftawf-awr nae laer gheu gheu ya can paq ngae. Tov janrnya mae laq? Tov maqjanr nya. Aerkhawf aqjox janrnya la laer ngaq mae nae aer caw de. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqtsuif shif taef laer sher. De, haeq heu ngar maqghaqler jir nya siq, ngar ghaqler jir, ghaqler nyani-euq laejae luf ma. Nan-anr nae de, yaghaqler dzaw-a. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqtsuif shif taef laer tiqpov par-e. Aqjeq laer? Hae, ir ma, yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler nya-eu la laer aer gar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqtsuif shif taef aernar, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov lef-awq. พูดสิ่งที่กำลังต่อสู้และไม่สามารถเอาชนะได้นั้นออกมา Ngaeqdov lef-awq, aerdov lef-awq, tsaqtsov-awq, aqjeq la? Maqghaqler-eu jeq jav khawf, maqjav-eu taqgeuf, aqjeq javlar laer aerdov lef-awq. Aer-eu-aq, tiq, Miqyaer-anr aerdov naeq-awq. Nawr maqaer dov naeq-eu minav-aer Miqyaer siqnya taq. Aerdov lef-awq laer aer ngae, Miqyaer-anr aernaeq-eu taef-aer maqngeur-eu. Kharngeur-eu ghaq-anr yawqghaq navluf-anr aernaeq-eu laer maqngeur-eu khawfni-euq, tiqghaq navnav-anr aernaeq-awq. Arlawq, nawq-euq guiqlanq saflar paw aqyuif aqtsu-anr la, nawr nuijan anr coer-eu tsawrhaq-anr, arlawq, aqcawq-anr janaeq janaeq-aer jabu jadoer doer-aer maqcan-eu tsawrhaq-anr aernaeq-awr nae, arlawq, guirdeuv deuv ghaq, arlawq, nymr danqbae-awr nae, aqkar dawqdaq jav mae lawr. Caer khavbaev pi coer khawf, dawq-eu khavbaev maqpi coer-a. Maqsiq tiqjeq-aq, nawr maqghaqler nya ghaq, ngar heujeq-anr guirdeuv deuv luf le, ngar heujeq-anr maqghaqler luf nya laer maqaer dov ghaq-euq mirnae, maqghaqler-eu paq nga. De, aerdov ghaq-eu taf nar, yawbya-anr dovle-eu taf taf nar, aer ma, haeq khoer-aq ghaqler-eu ardanq baelar mae. Nawr maqaer dov-euq siq khoer-aq, ghaqler-eu ardanq maqbaelar-eu siq. Aerdov lef-awr nae taef-aer ghaqler-eu ardanq baelar-eu mae arlawq de. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 14 aqjox aer la laer, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima khoer iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoerjeq shiqshaq-eu nuikhanr laer aer sher. Shiqshaq-eu nuikhanr heu-aq, murjur jur-eu jeq, shiqshaq nuikhanr heu-aq maerjuir juir-eu jeq laer khawf kur nga. Shiqshaq nuikhanr teu-aq aer sher, yawqha maerjuir juir-eu jeq pyeuf-eu mae. Maerjuir juir-eu teu-aq, shiqshaq nuikhanr pyeuf-eu mae. De yawqha navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq paq-anr maerjuir juir-eu jeq anr nga le. Nar ngar noeq le, ngaq nuinoeq taef-a de heu-aq de. Ngar noeq-aq maerjuir juir-eu kuvseuq anr-eu jeq nga le aqdui yawqghaq navluf. Arlawq, lafkhoer paw lawr, aqgeu gar anr law maqsiq, gar kuqbyan anr-eu jeq maqngeur nar tiqghaq paq kuqbyan anr yaeqpaev nae haw ngae anr law maqsiq teu-aq arlawq. Maerjuir juir-eu kuvseuq aer sher. Maerjuir juir-eu kuvseuq anr gar, maerjuir juir-eu kuvseuq heu paw geuf le. Maerjuir juir-eu kuvseuq anr nga aqdui nuima lafkhoer. Maerjuir juir-eu kuvseuq maqanr nar, murjur jur-eu kuvseuq lawr. Maerjuir juir-eu kuvseuq laer par aer sher. Murjur jur-eu kuvseuq. Ok. อันนี้ความปรารถนา ความต้องการ nar heu beu การทดลอง lawr de. Aqdui murjur jur jeq anr gar maerjuir, aer laeq nya. Aqdui maerjuir juir-eu jeq anr gar murjur jur-eu jeq lar ngae haeq laer haeq lawr. Or-a mir-aq, kuvseuq yawjeq maqjeq tiqghaq navnav yarkhawf-anr aqjeq-a maerjuir juir-aq, yarkhawf-anr maerjuir juir-eu kuvseuq anr-eu mirnae, yarkhawf mawrle nar, yarkhawf-eu murjur jur jeq lar mae. Nar, yarkhawf-anr maerjuir juir-eu khoer, yarkhawf-eu murjur gheu ngeuq lar nar, haeq, maqghaqler nya, maqdawr-aer maqpar sar. Tiqghaq navnav jirbaq-eu maerjuir, tiqghaq navnav jabu jadoer-eu maerjuir, tiqghaq navnav nuima paercoer-eu maerjuir, tiqghaq navnav nuinyir coer-eu maerjuir, tiqghaq navnav smrkhoeq khoeq-eu maerjuir, tiqghaq navnav aqcawq-anr hawdoer-eu noeqdoer-eu maerjuir. Haeq teumirnae, tiqghaq paq mawrle nar haeq khoer mae, murjur jur-eu jeq gheu lar ngae tiqjawr maqghaqler ni pyeuf-ir-awq. Teumirnae, nawq-euq kuvseuq teu, nawq-euq maerjuir teu aqjeq la? Miqyaer-anr aerdov naeq-awq. Aqyuif aqtsu-anr aerdov naeq-awq. Ngaq-anr cawba naeqlaf. Ngaq-euq maerjuir heu anrnya ler. Ngaq-euq maerjuir heu yaeqdzae naeqlaf. Ngaq-euq maerjuir heu lavdawr naeqlaf. Haeq, maerjuir juir-eu jeq maqanr nar, murjur jur-eu jeq khoer gheu ngeuq nya mae laf? Maqgheu ngeuq nya. De, maerjuir juir-eu jeq maqanr nar, murjur jur-eu khoer gardanr maqtsoeq-a. Ngaq-euq gharduq yarkhawf baef laf nya ngaq-anr. Ngar yarkhawf-anr maerjuir maqjuir, jirbaq-anr khawf maerjuir maqjuir. Haeq, ngaq-anr murjur jur lar law hawrkhawf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, dzaqdzaq dawrdawr yawkuir nar ngaq-anr murjur jur lar le. Shaqjir mawrle nar ngaq jir, ngar aernaeq nya haeq, ngaq iqbax aerdov shaw mya. Arlawq, haqnyoer yawkuir teumirnae ngar jir ardzaeq-aer maqdzaq dzeur ni yaqyanr mae. Ardzaeq-aer maqdzaq dzeur ni yaqyanr nar dzaq-anr ghae nar, ghofler-awr nae cavcoeq yacoeq ler mae. Cavcoeq maqcoeq nar, ngaq le ngar cavcoeq coeq maqngeur nga aer-a, can nga laer aer-a, can. Maqcoeq, cavcoeq coeq nar teunav maqtser kawr-a daq-or aer-aq, teu-aq can nga laer nawr cavcoeq coeq ler aer, can khawf can. Can khoer tiqnan 6 kilo, 7 kilo, 10 kilo laq laer, ngaq-euq aqjeq maerjuir-anr ghaqler ni ngar maerjuir juir-eu mirnae, khoerjeq lawr, khoerjeq saqlaqma paqtaqnaq-anr nae-euq shaqjir lur khoer dzaq-anr ghae mirnae tser ghawqmya dzaq-anr ghae ngaq khoer arlawr, gheu paf ir mirnae irkanr ghofler nar, yagheu puler nga teu. Teumirnae ngar jir, ngar aerma, ngaq-euq maerjuir ghaqler nae laejae luf ma. Nawr lawr nae, nawq-euq maerjuir aqjeq laq? Uqshoe aer-eu lof-aer, yawdoer maerjuir-a laq? Noeqkuv lof ghae-eu, khaqlaq lof ghae-eu tsawqpaq maqngeur nar, jaqmyawf myawf-eu, maqngeur nar jabu jadoer-eu, aqgeu jeq-eu maerjuir anrluf le. Haeq khoerjeq anr mir-a. Ngar ghaq baq mir-a. Miqyaer-eu cawba naeqlaf-awq. Cawq-or, ardov-or, aryuif-or, saqlaq-or, saqlaqma-or, ngar heujeq ghaqler mawf nya laer, nawr maerjuir juir-eu jeq aerdov le-awq. Nawr ngaeqdov lef-eu teu-aq, nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu ardanq bae-eu kuirtof ciq-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 14 tiqkawv lof tiqpov par gui kar-eu tiq nyiq smr, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima khoer iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Nar arsaq saqlar ngae-aq maqghaqler nar aqjeq-aq iqbax mr-awr nae iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq aqjeq laer yashir-eu mae laer de. Yawqha nuima-anr maqghaqler nar teumirnae yawqha nuima-anr ghaqler-eu aer-eu teu-aq, yawqha maerjuir juir-eu jeq, yawqha shiqshaq-eu nuikhanr jav-eu jeq-anr yaghaqler nya. Nar dzeurlaf ngae maqghaqler-eu jeq jav nar, Miqyaer-anr aernaeq-awq, iqbax sharpyaeq-awq, laeqbymr tawv, Miqyaer-anr laeqbymr tawv-awr nae tiqghaq tirghaq laeqbymr tawv. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 tiq nyiq smr, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr aqyawf tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Haleluya! Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-eu Miqyaer nga. Aqdui maqghaqler-eu jeq mrtaq-eu iqbax jav nar, aerdov laf-awq, aerdov lef-awq. Aerdov ghaq-eu taf nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr ghawqshaq gaq-eu mirnae, iqbax tiqpav navnav tsiqshawr naeq ma laer aer-a lawq. Maqngeur, myaqmyaq tiqpav laf? Maqngeur, armyav ni la? Dawqtawvluf, arlawq, dawqtawvluf aer-eu teu de, Heqbyaer dawq-anr haw-ir khawf, Heqleqsav dawq-anr haw-ir khawf ni dawqtawvluf laer aermawf-eu mae. Jircuq ni, tiq hmq maqbi dzaelar ni, aqmeq. Teumirnae yawqha maqghaqler-eu mrbanq-eu jeq jav gar iqbax sharpyaeq nar, iqbax maqpar naf mae, iqbax maqpar anr mae, iqbax maqpar kanr mae, iqbax maqpar guq mae, iqbax maqpar guq dzaqlar mae. Arlawq, teumirnae de, nawr aqgeu jeq maqghaqler-eu jeq jav nar, ardanq bae-awr nae ngaeqdov le-awq. Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq, tiqghaq tirghaq aerdov naeq-awr nae ghaqler-eu danqbae lar-awq. Panmaeq deuvma 12 deuvzaq 11 aer-eu, yawrzaq-euq shiq baqdanae hawr-eu, aqyawfmaf nae sarkir kamq-eu baqdanae, aqyawfmaf iqbax taq-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, khoer gharduq shir khawf shir peuq-eu mae. Iqbax taq-eu ghaq laer aernar, aqsurghaq tsaq naef saqdaq mae de. Ngar aernaeq nya. Tsawrmyanr teumyanr taqngae. Iqbax taq-eu ghaq laer aer sher. ผู้กล่าวโทษ ผู้กล่าวหา nawq-anr lawr. Nawr-aq maqnya, nawr-aq yawlaf-a, nawr-aq yawga, nawr-aq maqpoeq-a, nawr-aq maqmuiq-a, nawr khoerjeq heujeq-a laer nawq-anr ghaq baq lar paq-aer iqbax taqluf-eu ghaq naef saqdaq nga. Naef saqdaq aqdui tsawrhaq-anr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv dzaeqdzaeq-eu tiqjeq nga heu. De, nawr-aq maqghaqler nya. Haeq, nawr-aq yakhawf dawr-eu mirnae Kalizaq maqpar ngeur-a, yakhawf zaq pyeuf-ir shaw mae. Jirbaq dawr-eu mirnae Kalizaq maqpar ngeur-a, jirbaq zaq pyeuf-ir shaw mae. Maqngeur-a-eq. Byov-ir-euq aqnyir khoerghaq, aqzaf-euq zaqdzar dzaq-aer aqzaf naeq-aer jawr-ir-eu khawfni, aqzaf lof-aer baef laf-eu aqzaf lawr haw ngae arcuiv durler-eu khawf, aqzaf-euq zaq maqpyeuf-ir-a. Irkanr jawr aqda-euq zaq pyeufluf-a sher. Noeqganr lar nae ghoflar-awq. Aqda jawrgar ghoflar-awq. Ghoflar ngae tiqjawr, aqda hageuf mae dawq. Nar, byov-ir aqli khoerghaq aqjox noeqganr lar la aernar, aqyawf aqda-anr noeqmawr lar-awr, aqyawf aqjeq laer ngaeqler le laer noeqganr lar-awr nae, haeq teumirnae de, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq shirdan mae. Aqyawf arpoeq bif dzeur ghaq mae. Aqdui-euq iqbax gharduq haeq khoer-anr iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr nae, ngar Yeqsur nae iqbax pyaeq-eu gar jan ma, hageuf ma laer ngaeqdov lef-eu khoer-aq, sarkir kamq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, Haeq teu baqdanae ghaqler nya mae de. Nawq-anr iqbax taq-eu ghaq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, Sanqpaq Yeqsur shiq baqdanae hawr-eu, nawr Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq-anr Yeqsur nae shirdan gar jan ma laer ngae tiqjawr, nawr nawq nae mrlaeq haw-eu jeq-anr, nawq-anr nawq nae maerjuir juir-awr maqghaqler-eu jeq-anr teuvpuir-awr nae ghoflar-eu jeq pyeuf mae. Ghoflar, ghoflar, ghaqler-awq, ghaqler-awq. Miqyaer-anr aerdov naeq-aq, nawr maqghaqler-eu jeq, nawr guirdeuv deuvluf-eu jeq. Aqjeq mirnae aernar, Aqda byov-ir-euq aqnyir ghaq-anr dawqluf-eu lof-aer, Aqda Miqyaer, nawr ghofkhof lar gar dawqluf mae. Aqmeq. De, ghoflar-awq de. Aqgeu jeq mrlaeq haw-eu, arnav jawf, arnav cawv, arnav doe, arnav dzaq khawf arngeur-iq, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Teumirnae, yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler nya la laer aernar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq yawbae taef-aq heu mae. Nawr maqghaqler-eu jeq aerdov lef-awq aer sher. Ngar maqghaqler-eu jeq aerdov ma. Haeq nymq-mr tiqkhaeq myavnuiv nuiv taeq-awr nae yawnymr nymr-aer, Miqyaer-anr aerdov naeq-aq, nawq-eu nuima lafkhoer de myavnuiv nuiv taeq-awr nae de. Aqda Miqyaer-or, haeq heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, nawr siqnya dzeur mae, siqnya jir mae. Aqgeu ghaq aqgeu jeq-anr guirdeuv deuvluf la, aqgeu jeq-anr maqghaqler luf la. Or, ngaq ha nuima lafkhoer aerdov ma. Ngaq ha maqghaqler-eu jeq nawr siqnya dzeur-eu mae. Siqnya dzeur-eu khawf aerdov-awr nae nawq-anr iqbax sharpyaeq ma. Ngaq ha nawq-anr ghaqler mawf mya. Aqbur aqli garkawv-anr tafler nae maqaer, nuima paer coer-eu maqaer, jabu jadoer-eu maqaer, dzaqnyawq dawrnyaef-eu maqaer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu, shiqshaq nuikhanr maerjuir juir-eu jeq nawr siqnya mae. Teumirnae nawq-anr aerdov naeq ma de. Aqyawf ghaq aqyawf nuima lafkhoer nawq-anr aerdov naeq-eu taef-aer maqngeur. Tiq ghaq paq povmawr-awr nae, saqlaq saqlaqma aqyuif aqtsu tiq ghaq nav-anr aerdov naeq-awr nae, ghaqler ni mrnya paq-aer-euq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq yawbae taef heu bican nya naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq yawbae taef aqjeq laer, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov le-awq. Aqjeq laer, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov le-awq. Aqgeu jeq la laer, nyiq taef tiq taef yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la aernar, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq nyiq taef tiq taef-aq, dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awq laer sher. ปล่อยให้สิ่งที่ผ่านมาแล้วนั้นผ่านไป Dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awq. De, nyaeftaeq taq-awr nae taqjawr. Tiqghaq navnav dzeurlaf-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-awr nae nuima par huiq nya siq. Arlawq, ngaq nae khoerghaq-anr tanqghae maqnga lafkhoer, arlawq, ngaq nae ngar tiqghaq taef jirbaq nyiq tsaf dawr-euq maqnga lafkhoer, arlawq, yawqha-euq iqbax-anr khanqsaer nyaef-eu bidzeur ir-awq. Maqnar muiq nya tae-aq, arlawq, dawr haw ma maqghaqler nya. Khoerjeq lawr ja ngae nuima taq-eu tiqpov navnav aer ma, nuima huiqhuiq-aer ja-eu parjawr nya arlawq. Dzaq haw dawr haw-eu maqmuiq-eu jeq yawjawf yawdoer maqghaqler haw-eu teu, Miqyaer nae bi ghaqler-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer muiqnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae, arlawq, ปล่อยให้สิ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป Khoergar nuima huiqhuiq-aer khoergar paftawf taq-awr nae taqpar jawr arlawq. Maqsiq tiqghaq navnav ngar heulof-aer daefle-euq beu, khoerghaq aqguq mae, heughaq baqdanae la laer nyaeftaeq mawf-eu tsawrhaq laer jirjawr-a teu arlawq. Ngar heulof-aer daefle lawnmr-aq, ngar khoerjeq za lawnmr-aq, khoerghaq ngaq-anr heulof-aer cawba naeqlaf lawnmr-a laer maqngeur-a, maqngeur-a. Nawq-anr lavtsoeq dzaeqdzaeq-eu ghaq, nawr maqghaqler ni nawq-anr ghaq lavbaq naeq naeqlaf-a. Yawqghaq yawq maqngeur-a. Naef sanqpaq khawf maqngeur-a. Nawr mae, ngar mae laer sher. Ngar ma-iq laer aerdov lef-awr nae dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awq. Tiqjeq maqngeur-a. Khoer-euq baqdanae nawq-anr nyaef-awr nae maqdiq-a. Nawq-anr maqkhaeq naeq-a. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 13 14 keuvni aertaq-euq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, dzeurlaf-eu jeq-anr ngar ngaejir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr mirler ni taeluf ma. Miqyaer ngaq-anr kur-eu lafsawq-anr ngar taemir nyani laejae luf-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv nuima huiq lawnmr-aq, dzeurlaf ngae-euq nuima zawr huiq nya. Maqngeur nar, aqyawf Dzeurlaf ngae Kalizaq armur khaeq-eu baqda mirnae ngaq-aq Miqyaer gar mr-eu maqgeur nya laer aer lawnmr-aq, aqyawf taf-aer doerdzaeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer dzeurlaf ngae pov nuinanq nuiyu garkawv tafler-awr nae, arlawq ardanqbae ngae-aq, ghaqkhaer deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq nar tiqkhaeq khawvlar nar, aqjeq-a laer Kalizaq-anr nae nyir dzaeqdzaeq-eu ghaq, arsaq saq-aer ngae iqbaxzaq-anr nae iqbax naf dzaeqdzaeq-eu ghaq ma laer aer mae lawr arlawq. Aerkhawf khoerdeuq byaerdzae yaf hawr nae, aqyawf-euq tsawrmyanr jav-eu dzawrgor-eu khanqsaer za-eu khoer-aq, javguv javmuiq-anr dur nya jeq. Teumirnae javguv javmuiq pi-awr nae taqcan. Aqmeq laer tiq ghaq maqaer-a le. Maqngeur pi-awr nae can mawf-eu deuq taef-aer aer jawr law maqsiq-a. Javguv javmuiq pi-awr nae taqcan. Arlawq teumirnae javguv javmuiq khoer, jav bi jav nar nawq-anr guvlar-eu jeq dovlar de. Jav bi jav nar nawq-anr muiqlar de. Teumirnae javguv javmuiq laer kur mae. Javguv javmuiq taqbi jav aer sher. Javguv javmuiq maqbi jav. Bidzae yaf ma. Dzeurlaf-eu jeq bidzeur-ir ma. Haleluya! Dae-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq, dzeurlaf-eu jeq-anr khoer baqdanae nuima nyir nyir-aer, nuima cawv cawv-aer, ghawqshar shaq-aer, ghae ghae-aer bijawr-eu laer maqngeur. Teumirnae dzeurlaf-eu jeq bidzeur-ir-eu aer-aq, zaqnanq can dzawr dzawr gar mawrhaw ma. Armyav pov can dzawr-awr nae can nya lar-eu zaqdeuq, tiqpov taef laf, nyiq pov laf, 10 pov laf, maqcan nya khoerkeuv tiqnan taef-aer aryar pov khawf tur tur-aer can dzawr-awr nae. Teumirnae maqsiq, nawr ngar aqdui can dzaw dzaw lof-aer dur-a khoerjeq aqdui nuima-anr ghaqler-eu teu-aq, arlawq teumirnae aqdui dzeurlaf-eu jeq maqcan nya-eu gar nuima maqcawv ni maeqhu pan can nya larni-eu yalaejae-a arlawq. Lurkaf deuvma 9 deuv 62 aer-eu, nymqtsaev lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr nanrghof ghof haw-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqgeur-a. Tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, nymqtsaev lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr nanrghof ghof haw-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqgeur-a. Lo ngawq-eu tsawrhaq aqgeu paw haw haw-awr ngawq-aq, maeqshi paw. Lokeu ngawq-eu tsawrhaq lawr, maeqshi paw. Maqsiq, narkhan paw haw haw-awr ngawq-awr can nar, aqgar ir-eu jeq nya khoer, coeq-ir-eu laer, garma gardzer coeqdov ghae-eu laer ghae-eu jeq mir-a. Teumirnae, narkhan bi haw ni kaqcawq kar maqngeur nar yawzaq zaq-aer. Teumirnae ardzaeq-aer taqhaw laer heu taef janr taq ngaq khoer-a dawrkhan paw haw-a lawq. Mr nga laq? Maeqhu paw-aq laer janr janr taq-awr nae, tiqghaq navnav narkhan paw hawkhof hawkhof-aer nuima huiq-eu tsawrhaq jawr-a, nuinyir nyir-eu tsawrhaq jawr-a. Arcuiv lawnmr ya hawkhof nga. Aqjeq pyeuflar heugar nae dzawgeuf-eu khoer aqdui-anr maqbi lavtsoeq larni arcuiv lawnmr hawkhof-awq. Aerkhawf, nawr maeqhu paw leganr nyani, nawr yale gar lekeuv nyani-aq, maeqhu paw hawghae-awr nae candav lef-awq. Aqmeq. Nawq-eu daefzir ya ngawq lo ngawq lof janr sher. Aqyawf nav lo ngawq lof-aer, lo ngawq lof-aer ngeur nya ma. Aqgeu paw haw hawr ngawqluf-eu, maeqshi paw hawluf ma laq? Maeqshi paw haw-awr nae ngawqdav lef-awq. Aqmeq. De narkhan paw maqngeur de. Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq shiq pov coq-ir-euq khawf par turlar taef-a. Aerkhawf, tsawrcawv deuq-aq, shaqzanq keuvle ngae sanqtif tif taef-a. Uqshoe zaq candzawr dzawr gar aerkeuv ma. Zaq candzawr dzawr-eu khoer maqcan nya lar-eu luf nya nga. Ngar yawqghaq navluf-aer can nya laer daefle-euq maqngeur beu. Ngaq-aq, maqcan nya laer daefle-euq khoerghaq nya ngar maqpar can dzaw ma, maqcan dzaw ni heulof jawr ma laer tiqghaq nav aer dur zaqnanq. Heulof aer-eu jawr taef-a laq? Zaqnanq maqjawr gar nae, mawrdo-aq tsawrhaq aqda tsawrhaq aqma gar nae nuima zaqnanq jawr nya. Heulof taqpyeuf. Nawr maqmr dzaw-eu gar, can dzawr maqdzawr-eu gar, ngar maqjanr nya luf nya, maqmr nya luf nya, maqghaqler nya luf nya. Arlawq, nawq nae maqghaqler ni nawq-anr bi ghaqlar-euq iqbax tiqjeq navnav jav-eu khoer lawr. De, zaqnanq candzaw dzaw, candzaw-awr nae cannya lar-eu lof-aer, aqdui khawfni-eu yaghaqler dzaw-a. Aqdui nae maqghaqler-euq jeq-anr, aqdui maqcan nya-eu gar cannya larni Miqyaer dawqluf-a. Bur, candzaw-awq, canlaf-awq, canlaf-awq, aqli-or, canlaf-awq, canlaf-awq, arlawq. Aqma aqda deuq-aq, zaq candzaw dzaw lar-awr nae cannya lar ngae laqkhaq caer gar nae-a, aer ma. Dawq ngaeq maqngaeq nya khoer ngaeqnya lar ngae laqkhaq caer lar gar nae-a. Aqda Miqyaer jir heulof dawqluf-a de. Aqdui maqghaqler-eu jeq-anr ghaqler ngae, aqyawf dawqluf-aq, laqkhaq caer-a. Teumirnae, aqdui aqjeq-anr maqghaqler le laer aerdov-awq. Ardanqbae jeq-aq, nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awq. De, khoer-eu baqdanae nuima taqhuiq, khoer-eu baqdanae nuinyir taqnyir, khoer-eu gar dzawgeuf-awr nae, arlawq, khoergar dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw canganr davlef nyani, maeqhu paw yawqha nuima-anr ghaqler ni, arlawq, de, teumirnae, heu-aq dzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf nga. Nawr aqgeu jeq-anr maqghaqler le laer, dzeurlaf-eu maqghaqler-euq, dzeurlaf ngae ghaqbaq-eu, dzeurlaf ngae, aer ma, yawqhar yawqha iqbax taqpaq-aer ghae-eu jeq khawfni, yawqhar yawqha iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer iqbax pyaeq mae lawr. Aqdui aerdov nar Miqyaer iqbax pyaeq mae laer aer-eu lof-aer, Miqyaer iqbax pyaeq-eu taef maqngeur. Aqdui tiq ghaq tirghaq hawr-eu yawqhar yawqha iqbax ya pyaeq-a. Aqmeq. De, teumirnae aerdov le-awq, aerdov le-awq, aerdov le-awr nae, dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awq, arlawq. Dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awr nae, teu-aq, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqtmq nyiq taef tiq taef. De, nymrpov-aq, yawqha nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqtmq smr taef tiq taef-aer ir ma. Aqjeq nga leu. Mawrdo-aq ir nga, zaqsiq tsawrganr-aq taqtaeq siq laer. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqtmq smr taef tiq taef aqjeq nga aernar, nawq-euq nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq aer sher. ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนให้ได้ De, ghawqmya pov nuima laer aernar, nuidur nuilov-anr aermawf mae. Aqdir aernar, nuima teu-aq, smqpav nuima nga. Nuinoeq nuisawr aer sher. Nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev, arlawq, ardanqbae hmq-aq, khoerjeq nga, intellectual คือ sharnoeq sharsawr-eu, การคิดใคร่ครวญหาเหตุผล arlawq, การคิด การไตร่ตรอง arlawq, nar nyiq jeq tiqjeq nar, nuidur nuilov nar อารมณ์ความรู้สึก arlawq, emotion arlawq, อารมณ์ความรู้สึก durlar loflar-eu jeq, smqpav tiqpav nar, nuikhanr nuitsaev, arlawq, volition arlawq, decision making part arlawq, khoerjeq การตัดสินใจ ความมุ่งมั่น การตัดสินใจ ya. Mirnae, haeq nuidur nuilov-aq, maqmuiq-eu jeq durlar loflar-iq-aq, yawmuiq jeq-anr maqdurlar maqloflar. De, haeq teumirnae, maqmuiq-eu jeq durlar loflar gar tawr taqdurlar taqloflar laer, yawqha-euq nuima-anr ya nyaeftaeq taq nya nga. Yawqha nuidur nuilov-anr ya nyaeftaeq nya nga. Nar, yawmuiq jeq mrni maqdur maqloflar nar durlar loflar-eu le laer nuinoeq, arlawq, nuinoeq nae yabi maeq nga. Aqdui de nuidur nuilov-anr dawrcoeni maq ควบคุม nya khawf, ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราได้โดยตรง แต่เราสามารถควบคุมด้วยการคิด arlawq, arlawq, sharnoeq sharsawr-eu baqdanae. Teumirnae, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzm smr taef tiq taef aer sher. Nawq-euq nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 5 aer-eu, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf-awq laer aertaq. De, aqdui nuinoeq lafkhoer, nuima lafkhoer, nuinoeq lafkhoer ghawqmya jeq anrlar mya lawq, ghawqmya jeq noeqlar mya lawq. De, haegar aqdui nuima lafkhoer noeqlar-eu teu-anr dzoeqdzaq mrnya. Arlawq, yawqha nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq laer aernar, haeq-eu gar khawf aer-eu mae arlawq. De, haeq heu nga yawqha nuima-anr ghaqler aernar, aqjeq mirnae aernar, nuinoeq nuisawr teu baqdanae nuidur nuilov loflar nga. Nuidur nuilov teu baqdanae nuikhanr nuitsaev arlawq, mr-eu shar-eu teu-aq durlar loflar-euq mirnae, aqjeq mirnae durlar loflar la aernar, tov lof noeq-awr sawr-euq mirnae, tov sharnoeq shar sawr-euq mirnae, teumirnae, haeq heu nga. Nuinoeq teu-anr ya nyaef nga, maqdurlar maqloflar mirnae nuinoeq anrlar-eu nae, nuinoeq teu-anr nyaef-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar Kali-euq dawq nga heu, Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar, yawmuiq nga hageuf-awr nae, nuinoeq nuisawr khoer nuiduir nuileu bipyeuf-awr, nuikhanr nuitsaev bipyeuf-awr, nuinoeq khoer ngar Miqyaer-anr jaceuq mawf nya laer noeqlar-eu nar, or durlar dovlar or cardov lef-eu arlawq. Iqnan aqbur aer aqma tersar zawr muiq nya nawr khoerjeq maqmyanr kaq-anr ya car-eu mir-a de. Arlawq, yawmuiq mir-a lafkhawf tiqpov par taev naeq shir arlawq. Ghaq zawr zalar nya arlawq. Miqyaer jaceuq ma laer durlar dovlar nar, mrdov laf. Pyaeq nae bimr-awq. Aerkhawf maqsiq. Ngaq-aq, tiqghaq paq-anr cae mawf nya laer aernar, teu maqjawr geuf panq nga. Nuinoeq teu tsaq mya laf? Nuinoeq teu tiqghaq paq-anr janrkhof-eu lavtanq lavnar-eu nuinoeq teu anrlar nar nyaef tae-awq. Nuidur nuileu taqbi pyeuf-ir. Nuikhanr nuitsaev taqbi pyeuf-ir. Nuikhanr nuitsaev pyeuf-ir-awr nae mrdov laf nar, haeq khoer mae, gardzaq garkawv dovlar-eu. De gardzaq garkawv maqbi dovlar ni-aq, nuikhanr nuitsaev-anr maqmuiq jeq maqbi irkeuvni, nuidur nuilov-anr lav ya lavnaq, nuidur nuilov-anr aqjox-aer ya lavnaq lar aernar, nuinoeq nuisawr teu mae. Yawqha-euq nuinoeq-anr nyaeftaeq-awr nae de. Teumirnae haeq heu จิตวิทยา ma yawqha nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu การควบคุมจิตใจ การบริหารชีวิต aer ma, haeq gar nuima-anr ya nyaeftaeq-a laer uqshoe Dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 23 gui maqlawr arlawq. Tirtuv deuvma 2 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr panmaeq naeqlaf-euq mae. Guiqlanq yawdzanr khoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu hawr-eu, heuzir-anr maerjuir juir-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer maeqnaeq laf-euq mae. Guiqlanq yawdzanr teu-aq, maq laer, maqmuiq-eu jeq-anr maq laer aer-awq laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq arlawq. Say no to evil arlawq. The grace teach us to say no to evil. พระคุณของพระเจ้าสอนให้เราพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ดี Maqmuiq-eu jeq maq, maqmr. Guiqlanq yawdzanr arnav-aer muiq-eu nga. Ngaq lof-aer teugar kakhof-anr banqgar ma-eu ngar maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Guiqlanq yawdzanr arnav-aer muiq-eu nga. Ya car dzaw-ir mya lawq. Khoergar guiqlanq yawdzanr maqmuiq-eu jeq maqmr ni maeqnaeq laf-euq mae laer aer-eu gar, khoergar anr-a de. Teu khoerjeq teumirnae, haeq heu mae, aqdui yawqha nuima-anr ghaqler-eu aer-eu-aq, aqdui-euq nuidur nuilov-anr ya nyaeftaeq nya-eu. Uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui-euq nuidur nuilov-anr aqjox nyaeftaeq nmr aernar, nuinoeq nuisawr-anr nae yadaq, aqdui sharnoeq sharsawr-eu, sharnoeq sharsawr-eu maqtsaq-eu jeq anrlar nar, haeq khoer mae. Maqmuiq-eu maqshawr-eu jeq, maqtsaq-eu jeq durlar dovlar-eu. De khoerjeq, ngar maqmyanr kaq-anr ja maqlawr lawq. Yaerbof dzawzaq uqshawq paw tiqshawq aqli tiq ghaq, Aqda-or, ngaq mrshawq Miqyaer maqjaceuq mawf nya. Miqyaer jaceuq nmr laer maqlov nya. Miqyaer maqjaceuq mawf gar ya jaceuq nar aqjeq nya laer-a laer, jaqmyawf myawf gar dur nya. Ngaq-anr jaqmyawf maqmyawf mawf nya. Teumirnae jaqmyawf maqmyawf mawf-eu mirnae, Miqyaer maqjaceuq ni sarsuq ni jawr ma de. Nar ngar aernaeq, aqli-or, mrshawq ngaq-anr nawq-anr okar kar mawf lar nya. Okar maqkar-eu nar, jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, okar maqkar maqpar ghae nya mir-a, okar ya kar-eu mir-a, okar kar mawf lar nya laer. Khoerngae tiqjawr aqli khoerghaq jeq-a, hawr-eu jaceuq mawf lar mya nymr bu-a. Arlawq, hae teu mae, nuinoeq khoer bi anrlar-awr nae, khoerjeq shiqshaq-eu nuikhanr-aq de, maerjuir juir-eu jeq-aq, hae teu mae, gaqjuq ir-eu, pyaeqka ghae-eu laer taef-aer pyawq-eu. De teumirnae, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nar haeq heu ma. Maqtsaq-eu jeq nae maqbi uvlanr larni, maqtsaq-eu jeq noeq-awr nae maqtsaq-eu jeq bi dur bi lov lar-eu khoerjeq-anr maqdawq ni, maqtsaq-eu nuinoeq khoer maqbi noeq ni, yawtsaq jeq noeq-awr yawmuiq jeq yawtsaq jeq bidur biflov lar-eu. Teumirnae, haeq ngar aernaeq nya, heu mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu mawqtawf durdur ma. Aqgeu jeq la aernar, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-eu, yawqha-euq nuidur nuilov-anr nyaeftaeq nya-eu, yawqha nuidur nuilov-anr aqjox yanyaeftaeq, aqgar yanyaeftaeq laf la. Nuinoeq nuisawr, de, nuinoeq nuisawr teu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq laer ya sharnoeq sharsawr. Miqyaer-euq dawq naeq-aer panqler nya mae laq? Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laq? Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf mae laq? Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf nga laq? Haeq khoer mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdovlar-eu jeq pyeuf-eu nar, khoer-aq, aqjeq-a, Miqyaer-anr eu jeq, arlawq yawqha-euq nuidur nuilov-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu, nuidur nuilov teu nyiq jeq pyeuf nya, sanqpaq pyeuf nya, hawr-eu zaqkhav pyeuf nya. Ghawqmya ghaq nuidur nuilov-euq zaqkhav pyeuf-awr nae haeq teu mae. Yawqha nuima-anr maqghaqler nya-eu, yawqha-euq daefzir tsawqdav-aer maqlar nya-eu, tsawqtoeq-aer ya ir-eu. Teumirnae nuidur nuilov-euq zaqkhav taqgeuf. Ngar-aq aer sher. Nuidur nuilov-euq zaqkhav maqgeuf. Nuidur nuilov-euq sanqpaq geuf ma. Nuidur nuilov-anr dzoeqdzaq yamr nga. Nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awr nae nuidur nuilov-anr dzoeqdzaq yamr nya la aernar, haeq khoer mae. Nuinoeq nuisawr-anr Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu jeq sharnoeq sharsawr ngae tiqjawr, yawqha-euq nuidur nuilov-anr ghaqler nya-eu. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqjan-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuidur-anr maqneur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif narghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawqtawr kataq-euq arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Yaerbof lafkhoer arpaf laer aer ngae, haeq gar nuidur nuilov-aer aer mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq dzardziv dziv-eu tsawrhaq, arpaf maqkov ir-a. Arpaf kov ir-eu maqbaw-a. Arpaf kov ir-eu maqbaw-a aernar, nuinyir nyir-eu jeq nae maqbi ghaq lar. Ghawqshaq ghae jeq nae maqbi ghaq lar. Laqkhaq maqcaer-eu jeq nae maqbi ghaq lar. Byacaevni ghae. Tiqghaq nav nar, arpaf nyoeq-eu zawr kawr-a le. Tiqjeq yagaq nar, tiqjeq yagaq nar, yapyawq zanr laer ir ghae-awr nae lawr. Haeq teu mae. Yawqha-euq nuidur nuilov-anr maqnyaef teq nya-eu, laqkhaq caer caer maqjawr nya-eu, zifdan ni ghae ghae-aer, Miqyaer jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar shar maqjawr nya-eu. Teumirnae ngar aernaeq nya de, nawr bawle zale-eu aerma muiqlar sanrlar-eu arbawr pyeufmawf nar haeq heu mae. Lawrgawv gawqtawr kataq-euq arbawr lof-aer dur-eu aernar, nuinoeq lawr, Miqyaer-anr dawq-anr noeqtsov taq-awr nae, yawshawr saflar nae bisheuq ghae-eu khoer mae. Arpaf kov ir maqkawr-eu, arpaf nyoeq ir maqkawr-eu. Teumirnae de, haeq heugar nae siqlar mae. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu nga laq? Maqngeur nar, guiqlanq saflar paw arner zaqnanq nga laq? Arpaf kov ir-eu kawr gar nae, nawq-eu nuidur nuilov teu, aerma ghawqshaq ghae-ir teu beu nyoeq ir nga lawr. Nuinyir nyir-eu, nuima paer-eu, tsawqpuq tsawqpaer lar-eu, haeq teugar dzoeqdzaq mrnya nar, haeq teugar nae siqlar mae. Nawr guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nga. Nawr nyoeq ir-eu kawr, kov ir-eu kawr nar khoer aqjeq nya? Tsawrcawv-euq maeqbawq yur-awr, iqbax-euq garma-anr yawfluf-eu, hawr-eu aqjaf jaf-eu tsawrhaq nuirduq-anr nuir-eu lof-aer pyeuf ir-awr nae, arsaq saqmuiq nya mae laq? Maqsaq muiq nya. Haeq teumirnae ngar aernaeq nya de, nawr nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqmawf nar, laqkhaq caer caer daefmawf nar, zifdan ni daefmawf nar, haeq heu mae. Yawqha-euq nuidur nuilov-anr ya nyaeftaeq taq nya-eu, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr nya-eu, aerma noeqlar sawrlar-eu jeq teu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq laer tser mawr. Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar, noeqdar le-awq, sawrdar le-awq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar aqjeq-a laer, Paf-awr laer aertaq, nyaef-awr, เป็นศัพท์ทางทหาร ตำรวจ aer ma, maqhageuf, maqtsaq, ผิดกฎหมาย ไม่ยอมรับ nyaef-awr paf-awr, aqjeq aqjanr, baqbo laer-a, bafdzae ghae-a. De, khoerngae tiqjawr aqjeq-a, maqtsaq-eu nuinoeq maqnoeq nar, maqtsaq-eu nuidur nuilov maqdur maqlov lar. Maqtsaq-eu nuidur nuilov maqdur maqlov lar nar, maqtsaq-eu jeq maqmr maqshar dov laf. Yawmuiq jeq yawtsaq jeq mrdov shardov laf ni-aq, nuidur nuilov yawmuiq jeq yadur yalov lar-awr, nuidur nuilov yawmuiq jeq durlar lovlar ni-aq haeq heu mae. Yawmuiq jeq yashar noeq yashar sawr-eu Miqyaer-euq dawq toeqpuf taq-awr nae, teumirnae jaceuq-eu deuvma tif deuvzaq tif-anr nae kof-eu lafkhoer-aq, haeq heu yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu garkawv khawf taf-eu mae arlawq de. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler nya la laer aernar, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq mar myav taef-a laer, shif taef jav gar ardanq bae taef-a jav laer, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov le-awq. Aqjeq la nyiq jeq tiqjeq, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Khoergar nyaeftaeq taq-awr nae khoer bafbaf-aer taqcan, nawq-anr kan taef-a. Khoer noeqtaq-awr nae nuinyir nyir nyir-aer taqcan arlawq. Smr jeq tiqjeq, nawq-euq nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq arlawq. Yawqha nuima-anr aqjox ghaqler nya la laer, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq oe taef tiq taef aqjeq nga. Muiqlar parlar nya mae laer jan-awq. ให้เชื่อมั่นว่าสามารถเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ De, khoerjeq nuijan anr, Miqyaer nuijan anr, yawqhar yawqha nuijan anr, yawmuiq dzerdzaq-anr hawpeuq-awq, yawmuiq dzerdzaq-anr hawnya-awq. Arlawq khoerjeq sanqlanq dar kapanq ghae nar, daeflar mae. Daeflar-awr nae huiqlar manrlar-awr, maerlar muiqlar maerlar mae, arsiq siqle mae laer jan-eu lafkhoer mr ghae ma. Arlawq teulof durni, nawq-euq daefzir khawfni-eu yawmuiq jeq arsiq yawmuiq khoer siqle nyani-eu, nuijan anr, nuijan anr nae muiq-eu siqyoeq saeq-awq, muiq-eu siqyoeq saeq-awq. Arlawq Miqyaer-euq dawq nawq-euq daefzir saeq anr ghae-awq arlawq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 aer-eu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Tiqpov siq, ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Aqmeq. Deuq khoerjeq คริสเตียนเราไม่ได้เน้นสอนให้มั่นใจในตัวเอง แต่เราสอนให้มั่นใจในพระเยซูคริสต์ De, aqdui Kalizaq haeq teumae beugar de yanr de, คือนักพูดแรงบันดาลใจ aqjeq teu yawdoer laer nmr maqngeur-a. Yawmuiq mae. Khoerjeq การพูดแง่บวกเนี่ยดีกว่าแง่ลบอยู่แล้ว แต่ง่าจะบอกให้ การพูดความจริงเนี่ยมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต Aqmeq. De khoerjeq yawqhar yawqha nuijan maqanr navmaqtser-aq, yawqhar yawqha nuijan anr-eu teu yawmuiq mae. Arlawq, aerkhawf yayanr-eu tiqjeq aqjeq-aq, yawqhar yawqha nuijan anr-eu teu maqyanr nar, nuima huiq-eu jeq pyeuf-ir-a. Yawqhar yawqha dawqpae taq-eu jeq pyeuf-ir-a. Aqdui Kalizaq yawqhar yawqha dawqpae taq laer maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-eu jeq janluf le. Aqmeq. Aqdui yawduq baw-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yawduq baw le. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghoe nar mrnya ma. Yeqsur cawba nar pyeufler nya mae. Teumirnae nawr maqghaqler nya-eu aqjeq jav-eu teu, Yeqsur ghoe nar ghaqler nya mae de. Or, maqaer jircoer ni javluf-a sarkir arlawq, Yeqsur-anr jan-eu baqda mirnae ghaqler nya-eu, yakhawq dawr-eu gar ghaqler-eu, jirbaq dawr-eu gar ghaqler-eu, yapir yabar-anr ghaqler-eu, daefjawf daefjawf cawv taq-euq gar ghaqler-eu, maqmuiq-eu daefjeq daefkawv-anr ghaqler-eu, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe baqda mirnae aqdir aqmar ghoe nar ghaqler nya mae. De, nawr aqgeu jeq deuvluf-eu uqshoe narhaq maqlawr arlawq, ya aer dovlef-a. Dzeurlaf-eu jeq yabi dzeur-ir-a. Arlawq, aqdui Miqyaer-anr jan-awr nae deuvghaq nya mae laer haeq heu nuijan anr nar aqdui ghaqler nya mae de. 1 Gawrliqtu 10 deuvzaq 13, arlawq, guiqma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. De, nawr yashaq yadaq luf-eu teu-aq, nawr taef-aer yashaq yadaq luf maqngeur-a. Nawq-anr murjur jur lar-eu teu-aq, nawq-anr taef-aer maqngeur-a. Aqcawq khawf yadaq-awr, aqcawq khawf murjur jur-eu jeq-anr mawrhaw mae, arlawq. Teumirnae, ngar taef-aer yamawr nya, ngar taef-aer yadaq nya, aqjeq mirnae ngar taef-aer yadaq la laer aer-eu teu-aq, jaqmyawf tiqjeq pyeuf mae de. Tov-aer jaqmyawf-anr par tawvler nar, ghaqler-eu garma maqpar dan mae. Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq, nawr yashaq-eu, nawr yadaq-eu, nawq-anr kharbaev kan-eu teu-aq ngeur nga. Aerkhawf, nawr taef maqngeur-a de, aqcawq khawf yadaq yapuq yamawr luf-eu mae. Nar, nawr yadaq-eu teu aqjeq laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq nar, nawr maqdaq coer ni-aer Miqyaer maqbi keuvle-a jeq. Teumirnae, nawq-anr keuvle-eu teu-aq, Miqyaer aqjeq laer siqnya taq nga. Daq coer nga laer siqnya taq nga. Nawr aernaeq-aq, ngaq-anr baw maqdaq coer nya-iq, maqdaq coer-eu khoer-aq maqsiq, Yeqsur-anr maqghoe mirnae paq nga. Daq coer mae. Aqmeq. Nar, daq coer-eu taef-aer maqngeur, aqjeq-a laer bibuq-ir-eu garma shardanr taq mae laer. Teumirnae, maqdaq coer mirnae cawqcawq pav lar le aer. Khoer nawr yadaq-eu jeq-anr taq daeq laer, nawr aqjeq nga, Yeqsur maqghoe-eu nga laer mawrlar. Nawr bibuq-ir-eu garma-anr khoer-anr maqcan tae nga, maqcan caw nga laer mawrlar, arlawq. Teumirnae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni-aq, Miqyaer cawba naeqlaf nya mae. Nawr aqgeu jeq-anr maqghaqler luf le. Ghaqler ni Miqyaer cawba mawf mae. Miqyaer aqdui-anr bi ghaqler mawf mae. Ghaqler nya mae laer aqdui Miqyaer nuijan anr-awr, Miqyaer aqdui-anr nuijan anr nga de, aqyawf-anr ghoe nar ghaqler nya mae laer. Aqjox ghaqler nya la laer, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. De, khoerjeq aqdui Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar nya-eu mae. Deuvzaq tif-aq, nawq-euq daefzir lawrnaeq-awq aertaq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awq. Khoertaf nar, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aqcawq daef-eu lof-aer taq daef caw, aqcawq dzaq-eu, aqcawq dawr-eu, aqcawq jawr-eu gar, arlawq, yayanr-eu jeq jav, arlawq. Nar, aqjeq nga daefzir aqjox parlar nya nga laer, daefzir aqjox parlar nya nga aernar, nuima bi lavshuif-awr, nuima teu yawqha yawqha lavshuif nya mae laf? Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq-aq lavshuif nya taef-a laer jan-a de. Aerkhawf, maq lavshuif nya. Miqyaer nae yabi lavshuif-aq, arlawq, Miqyaer-euq dawq nae yawshawr saflar nae, arlawq, Miqyaer nae yabi lavshuif-aq, aqdui daefzir muiqlar parlar ni gharduq. De teumirnae, hae, teumirnae nan-anr nae aqdui yaerbof yaerdawq yagui-eu mae. Aqdui nuima bi lavshuif-eu maqngeur nar, tsawroer nar aqjeq laer jeqshuif-aq cae-awr, tsawrshuif-aq ghoer-a laer aertaq, arlawq. Tsawrshuif nar ghoer-a. Nar, tiqdzerdzaq-anr parya aernar aqjeq jeq nya. Tsawroer-aq cae-awr, jeq oer-aq ghoer-a laer ir nya, arlawq. Teumirnae taqbi oe-ir. Nawq-euq daefzir taqbi oe-ir. Nawq-euq nuima taqbi oe-ir. Nawq-euq nuima Miqyaer-euq dawq nae lavshuif-awq, arlawq. Aqdui nuima Miqyaer-euq dawq nae lavshuif-awr nae, narhaq khoer teu mae. Aqdui maqghaqler-eu jeq, aqdui aqgeu jeq-anr guirdeuv deuv luf nar, aqdui yawqha-euq nuima, yawqha-anr yawqha ghoe-awr nae mrnya lawnmr-aq maqshaq ghaq, ghaqler dzeur-euq nga. Aerlawr khawf, yawqha-anr yawqha ghoe-awr nae maqghaqler dzeur-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur ghoe ma, Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer nae, arlawq, ngaq-anr lavpar naeqlaf nya mae laer ngar jan ma. Ngar janluf ma, aqdui jan ma, yawqjan navmaqnoeq shaq. Ngaq janrluf ma, aqdui jan ma, yawqjawq navma noeqshaq. De Miqyaer lavmuiq nya mae, Miqyaer lavpar nya mae, Miqyaer aqdui-euq daefzir bimuiq bipar lar nya mae. Aqyawf-anr jan-awr nae aqyawf-anr ghoe-awq arlawq. Teu-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq oe taef tiq taef muiqlar parlar nya mae laer jan. Nymr pov-aq, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya la laer, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq ngaq taef tiq taef-anr ir ma. Maeqbawq mrcawq jawr nae mr-awq, deuv-awq, ghaqler-awq. ให้มีคนช่วยให้คำปรึกษาเพื่อเอาชนะให้ได้ arlawq de. Hae, aqnyoq nyiq mawr gmler-awr nae arlaq jaqshir bafdzaq lar gar deuv ghaq luf nga arlawq. De khoerjeq nawmaf video tiqpov aqnav yamawr law maqsiq. Tiq mawr taef-aer jawr nar, kawfsaef dzaqlar-eu yawf. Aerkhawf ni-euq cawqbaw cawrbaw-aer jawr nar, maqdeuv ghaq lar nya arlawq, maqbaf dzaq lar nya. Siqzaq sanqbof, Siqzaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gm-awr mrngae gar yawmuiq-aer mrza nya-eu mae. Aqyawfnyaf lafkhoer tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. De teumirnae, uqshoe dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq aqjeq-a laer, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov-awq. Aerdov khoer Miqyaer-anr aernaeq-awq. Nar Miqyaer-anr aernaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, haeq tiq ghaq paq-anr aernaeq-eu khoer, de nawq-eu gardzaq garkawv teu kharngeur-eu ghaq-anr lawnmr taq-aer, kharngeur ngae lawnmr taqngaeq. Arlawq, nawr aqjeq nga, dawqghof dov-eu lof-aer aqcawq ghaq baqlar ni-aer ngaeq-eu jeq-aer parpyeuf-ir nya. Arlawq, yawqhar yawqha ja bu ja doer-eu jeq parpyeuf-ir nya. Aerlaw hawrkhawf, nawr nuijan anr coer-eu lawr. Nawq-eu garkawv yur-awr nae aqcawq-anr maqja bu maqja doer ya laer, nawr ghaq baqlar paq-aer nawq-anr iqbax maqtaq lar ya laer, nawr nuijan anr-eu tsawrhaq-anr jadov naeq-awq. Nawq-anr cawba naeqlaf-eu, nawq-anr dawrcoeni ngaeqnaeq laf nya-eu tsawrhaq-anr, arlawq, ngaeqnaeq-awq. Arlawq, heulof gm-awr nae nawr maqghaqler-eu jeq-anr aer ma. Nawr nuinyir nyir-eu, maqngeur nar ja bu ja doer-eu, maqngeur nar nuima paer coer-eu, maqngeur nar iqbax taq-eu, maqngeur nar cae coer-eu, maqngeur nar dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq, aqgeu jeq law hawr-eu khawf ni-eu de, nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler nyani cawba-eu tsawrhaq jawr-awq. Nawr nuijan anr coer paq-eu, คนที่ไม่แพร่งพราย kharngeur ghaq-anr ja ja-aer maqcan ir-eu tsawrhaq-anr arlawq. Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 12 paraer-eu, tiq ghaq taef-anr aqcawq ghaqlar nya-eu khawf, nyiq ghaq gm nar aqcawq maqghaqlar nya. Aqmeq. De teumirnae, de tiq ghaq taef-aer maqngeur, nyiq ghaq gm-awr nae nawr maqghaqler coer-eu maqghaqler nya-eu aqjeq jav nar, nawr taef-aer maqngeur. De cawqbaw cawrbaw-aer cawq gm-awr nae, de ghaenya lar nar, de gardzaq garkawv teu, aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli janaeq, arlawq, aqbur aqli janaeq, aqli aqbur janaeq-aer khoerlof maqngeur-eu lawr. Maqngeur nar, khoer-euq garkawv taef-aer maqngeur, garkawv yawqkawv yawq pardov lar nya siq. Teumirnae, de, khoerjeq tiqpov nav, aqbur aqli nyiq ghaq yawkaq taef-aer jawr nae, jeq jeq jawr le bur le-eu aernar, gardzaq garkawv jav gar shawq naeq le aer-eu, shawq maqngeur nya khoer-aq, bi ghovshaw keuvlar mya, bi ghovshaw keuvlar mya, arlawq, yayan-a de. Teumirnae, cawq aer ngae tiqjawr de khoerjeq maqbi ghaqlar ni-eu gm-awr nae, aqkar dawqdaq jav, nyoq teq nar nyoq tanq-a jeq, tiq mawr taef-aer can nar, aqcawq naeq-aer tanqcoer mirnae cawq maqbaw ni canluf nga teu laer, arlawq, tsawrteq nar tsawrjoe-a aertaq, tanrjoe joe mawf mirnae, tanrjoe dae mawf, smrkhoeq khoeq mawf mirnae tiq ghaq taef-aer can nga teu. De teumirnae, aqnyoq teq maqya teq, tsawrteq maqya teq nga tiq ghaq, aqnyoq tiq mawr taef-aer maqya can lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer maqya can nga, arlawq. Khoerjeq aqdzawq argan smrmuiq smrbaw tiq ghaq, arlawq, aqyawf yawqha gharduq taef-aer sharnoeq mawrlar khoer, or, aqyawf myav myav maqsiq mr naeq-aer nae, caerjir heu maqsiq tsov huiq-awr nae myawq taq le. Miqyaer nae bidaef-aq, nyiq shawq yashir-eu maqbaw aqdzawq argan nawr, aqyawf gharduq tiq ghaq taef-aer sharnoeq mirnae. Nar, tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr jeqgaf gaf-ir laer ir gar, tanrjoe bidae-eu khoer khawf aqyawf tiq ghaq taef-aer canluf-a. Arlawq, Miqyaer-euq jawrduq-anr, Miqyaer-euq meuq-anr nae, Miqyaer maqjan-eu jawrduq-anr irluf gar, nawr tiq ghaq taef-aer yawteq teq-aer, tiq ghaq taef-aer tsawrteq-aer canluf le laq? Tanrjoe daeq lar de. Naef saqdaq tanrjoe, smrkhoeq tanrjoe, zawrnya-eu smrkhoeq tanrjoe pyeuf-eu mirnae, iqyanr nawr tiq ghaq taef-aer taqcan, nawr tiq ghaq taef-aer taqdaef. Teumirnae, de yawqha tiq ghaq taef-aer can nar aqjeq-aq, maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, mrlar-eu yawyaef-a. Nar tiq ghaq navnav par nya nga nawq cawq par cawq gm-awr nae, par dawr-ir nya nga le-awr lawq. Lawr par jawr-ir nya nga le-awr lawq. Khoerlof beu taqjanr-awq lawq. Aqmeq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr nae-euq haeq khoergar yadeuv ghaq-eu, maqmuiq-eu jeq-anr deuv ghaq-eu laer aer ma nae. De khoer dawqmaeq maeq deuvma 32 deuvzaq 30 lafkhoer-a, Miqyaer-anr ghoe nar tiq ghaq taef-aer khawf tiq tanr ghaq-anr deuv ghaq nya-awr, nyiq ghaq gm nar tiq myaer ghaq-anr deuv ghaq nya mae. Nyiq ghaq gm nar nyiq tanr ghaq-anr deuv ghaq nya-eu taef caeq. Nyiq tanr ghaq-anr taef-aer maqngeur-eu, tiq myaer ghaq-anr, arlawq, nyiq myav taef-aer maqngeur-eu, armyav myav deuv ghaq nya nga. Tser myav, arlawq, deuv ghaq nya nga. Teumirnae de, nawr tiq ghaq taef-aer maqghaqler-eu teu, tiqkawv lof-aer gm nar, baoq nyiq myav taef-aer maqngeur haeq gar haw nar, tser myav ni anrlar nga laer mawrlar nga, arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq. Uqshoe aer-eu lof-aer cawq heu nyiq ghaq aqjeq nga, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq peuq-eu tsawrhaq yapyeuf nga. Arlawq, ngaeq paq-aer ghae ngae maqngaeq, maqngaeq paq-aer ghae jeq ngaeq ngae jawr khoerlof maqngeur. Miqyaer dawq aqjox aer laq? Heugar kawv tafler nae Miqyaer aqjox maeq la laer, gaq-eu lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer dawrcoeni, tov lof taqnoeq, tov lof taqngaeq, maqtsaq jeq taqmr laer ngaeq peuq-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Khoergar maeqbawq bif-eu aer-eu khoergar aer ma, maeqbawq mr-eu mrcawq jawr nae yawqha nuima-anr ghaqler ni mr-eu, guirdeuv deuv ghaq-eu. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 2 aer-eu, nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq laer aertaq. Arlawq, manq tiq mawr teu 3000 kilogram laer aer nga cawq-aq, aqkaq kilo kan laer aer ma nae, arlawq, 3000 kilo kan, 3000 kilogram. Aerkhawf ni-eu nyiq mawr gm-awr nae gheu nar, nyiq myaer 3000 kilo kan gheu coer nga jeq. Nyiq myav taef maqngeur nya. Armyav myav byan nya, shif myav yaef myav byan le-a. De teumirnae, khavbaev kan-eu teu cawqbaw cawrbaw-aer caw pi ngae tiqjawr zawr pyar lar. De teumirnae, nawr maqdeuv ghaq nya-eu aqjeq jav la? Nawr guirdeuv deuv luf-eu, nawr ghaqler mawf-eu, nawr mrnya dzaeqlar mawf-eu, aqkaq sanqbof maqgui nya, gui nya dzaeqlarni, yawqha taef-aer guidzaw navmaqtser, arlawq, paqlaq dawq dzaw-eu, taq-aer dawq dzaw-eu, maqngeur nar computer dzaw-eu, danqdiq dzaw-eu, aqjeq-anr ghaqler mawf nya. Maqngeur nar maqmuiq-eu aqgeu jeq-anr ghaqler mawf nya. Arlawq, cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu ghaq dzaeq mae. Arlawq, de teumirnae, ok, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzm armyav taef jav laer, shif taef jav gar ngaq taef-aer dzeurlaf ma. Ardanq bae taef aqjeq laer, maqghaqler-eu jeq aerdov le-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dzeurlaf-eu jeq-aq bidzeur ir-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, muiqlar parlar nya mae laer nuijan anr-awq. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, maeqbawq mrcawq jawr nae mr-awq. Arlawq, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aer ngae tiqjawr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqdzm kof taef tiq taef-aq, murjur jurlar-eu gar gar jawrjawr laer aer sher. Murjur jurlar-eu gar gar jawrjawr tiqpov siq. หลีกเลี่ยง อย่าไปใกล้สิ่งที่มาล่อลวงให้หลงไป De iqnan murjur jur-eu jeq myaq gar nae-a de. Iqnan zaqguq deuq-anr khanqlanr nya. Arlawq, โทรศัพท์ teu jav-awr nae mar ngar dzaeq. Arlawq, maqmuiq-eu jeq ghawqmyani tiq ghaq ngar jawrgar ngaeqcawq lef-a. Arlawq, aqbur zaqguq tiq ghaq 23 khof khawf-eu danqdzaq ir-awr nae-euq zaq jawrle-euq aqyawf khaqdzer zaq โทรศัพท์ taef-aer haw-a jeq. Maqmuiq-eu arbar nar tiqjeq maqmr dzaq maqkhawf dawr nae, nar nae aqyawf ngaeqnaeq nar aqyawf-anr diqlar khoflar. Aqma aqda khawf maqpar maeqnaeq nya-eu mirnae, maqpar jawr nya-eu mirnae, irkanr uqler jawr-eu khoer aqjox janr paq nga. Da-eu laer ghawqshar shaq-aer ngaeq-anr lef-a. Nar, haeq heu nga. Arlawq, iqnan murjur jur-eu teu ghawqmyani jav-awr nae maqyanr pawr nar lawr, maqyanr pawr nar maqgeuf nyani pyeuf-ir nga. Arlawq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 27 aer-eu, Naef sanqpaq-eu gharduq jawrkhar taqbi za. Naef saqdaq aqdui-euq nuinoeq lafkhoer urlar mawf nga. Aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui-euq zawqjir lafkhoer, aqdui yawdaef daef gar aqjox ghae-awr nae, jawrduq za-awr nae, maqmuiq-eu jeq bimr-eu, maqshawr-eu jeq, maqtsaq-eu jeq bimr-eu laer aqyawf murluf nga. Aqyawf murjur jurluf nga. Aqdui maerjuir anr gar lawr. Nar teumirnae aqdui-euq maerjuir anr-eu, aqdui-euq maerjuir kuvseuq teu, murjur-eu kuvseuq-anr dawqpae taqpar le. Arlawq, jeq maqjeq yakhawf dar-eu tiq ghaq, yakhawf anq gar irmawf-eu nuima anrlar khoer-aq, nuima-anr tsanrlar. Yakhawf aqjir jeq yir hawr maqsiq jav. Jirbaq dawrdzaw-euq tsawrhaq jirbaq-euq maerjuir heu lawr, shiqshaq nuikhanr lawr. Khoerjeq dawr ngae arnavni shaw maqsiq. Jirbaq khoerjeq dawr ngae arlawr arnavni kuirlar maqsiq laer, arlawr shiqshaq nuikhanr khoer maeqlar-eu mirnae, irtaef irmawr hawlar. Cantsaev nar ghaq ma, nuikhanr shir ma laer nya. Cantsaev nar nuikhanr shir mae laf ghaq mae laf khoer. Heugar jir mae-aq. Cantsaev taef maqngeur, arcuiv taef yawf taq-aer jawrlar, arcuiv taef haw haiq khoerjeq mae lawr, heulof kuir khoerjeq mae lawr, heulof tmq lar-eu haw haw jawr-eu, arsaq saqler ngae jeq-aq. Heugar nuipuir taq-awr nae nar maqdawr nya-eu deuq-anr aqjaf par jaf siq nae, zaqyo li maqngeur gar teu, maqdawr mirnae zaqmiq aqbur jeq nga. Ngar aernaeq le, zaqyo li li saef le, maqdzaq maqdawr khawfni zaqyo nyiq ghaq jawr ma. Heugar dzaq-awr dawr-eu deuq jeq nga, maqdawr nar zaqyo maqyo lar-eu. De, nawq-anr murjur aqjeq jurluf la? Nawq-anr murjur jurlar-eu jeq nawq-euq maerjuir dawqpae taqpar le, yanrpawr jawrduq taqbif arlawq. Maqngeur nar arsaq saqlar ngae-aq maqghaqler ni pyeuf-ir-a arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Tsawrhaq yawmuiq yawjaq tiq ghaq, tsawrhaq yawdoer tiq ghaq-anr cawq nar cawv-ir taef-a. Tiqkawv lof aer ma de, tiqkawv lof geuma de, tiq nyiq smr. Tsawrhaq yawmuiq yawjaq tiq ghaq, tsawrhaq yawdoer tiq ghaq-anr cawq nar cawv-ir taef-a. Tiqpov siq. Tsawrhaq yawmuiq yawjaq tiq ghaq, tsawrhaq yawdoer tiq ghaq-anr cawq nar cawv-ir taef-a. Teumirnae yanrpawr-eu tiqjeq-aq tiqpov navnav cawq-anr khawf ya yanrpawr-eu laer baw arlawq. Nawr yanrpaq ghae jeq dzaq-awr dawr-eu jawr nar, aer ma, cawq jawr nar lawr, le nar yadzaq yadawr aer doer lar-eu mirnae, nyaef suf lar mirnae, dawq ngaeq coeq ngaeq deuq lar-eu mirnae, maqghaqler mirnae yadzaq yadawr nar, haiq lof ghae ngae tuq-aq de, yanrpawr arlawq. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu cawq khoer jaqmyawf myawf lar, maershuir shuir lar, kharngeur-eu jeq aer doer lar, naqgha lar, aqjav jav lar. Arlawq, teumirnae haeq heu mae, nawr murjur jurlar-eu jeq-anr maqyanr pawr nya nar, yawawr laf-aer yawkawr ma-aer lanrju-anr parpaf ler-awr nae-euq aqjeq nga. Arsaq saqlar ngae-aq, nawr ghaqler mawf-eu jeq-anr maqghaqler nya. Te teumirnae maqsiq, nawr aqgeu jeq-anr ya yanr pawr la? Maqmuiq-eu cawq, jabu jadoer-eu tsawrhaq, jabu jadoer-eu tsawrhaq-anr daef taef jawr mawf-aq, khoer mae. Nawr jabu jadoer-eu nar, jabu jadoer-eu tsawrhaq nae taq jawr. Nuinyir nyir coer-eu tsawrhaq nar, nuinyir nyir coer-eu tsawrhaq povmawr nya. Paqlav dawq, likes attract likes. Yawqha dur-eu tsawrhaq-anr gheu-a. Teumirnae, yawqha dur-eu tsawrhaq-anr yayanr-a. Aqjeq mirnae ghaq baq-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar aqjeq-a, ghaq baq-a. Teumirnae, aerma, nawr ghaq baq-eu jeq-anr ghaq baq-eu tsawrhaq naeq-aer maqjawr ni, ghaq baq-eu jeq-anr ghaqkhav-eu tsawrhaq naeq-aer cawqler nar, nawr ghaq baq-eu khoer khawf ghaqkhav lar-awr nae maqngeur nar, nawr ghaqkhav lar ma laer par noeq khawf, haeq-eu gar par of-ir nar, yawqhar yawqha par ya sharnoeq nga lawr. De ngar, aqnyir saqlaq tiq ghaq-anr noeqpoeq nya. Aqyawf aer-a, khoerjeq aqyawf myav khof khawvlar nga. Khoerjeq aqbur mawrdo anq-eu tsawrhaq deuq, arlawq, พัทยา-anr gar muir-eu laer tiq องค์กร cawq lar laer irpaq nga laq laer, nar ngar narhaq le, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq pyeuf nya laq laer, laer tiq nyiq smr laer, Heujeq lawr nawr mur jur jur lar mir-a laer aer mirnae, ngar aernaeq le, aqnyir-or, nawr arsaq maqsaq mawf muiq nya gar guv nya, heugar maqir nar ghaq dzaeq paq, yawqjeq yawqmr nmr ghaq dzaeq paq. Khoerja sawr-awr nae narhaq ngae lawr, nar arsaq saqlar ngae aqyawf maqir-a de. Aqyawf heugar maqir ni yawqjeq yawqmr-awr nae iqnan-aq, aqyawf-euq Miqyaer gar mr gar guiqlanq keuv duidui luf-aq, ngar noeq nya, aqyawf heugar ir lawnmr-aq, arsaq yawmuiq par maqsaq muiq nya jeq-a laer. De teumirnae, nawr nawq-anr murjur jurlar-euq aqjeq-a laer nawr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq maerjuir aqjeq-anr jav nya. Nawq-euq maerjuir jav-awr nae murjur jurlar-eu jeq-anr yanrpar jawrkaq-awr nae arlawq, maqngeur nar dawqpae ngaeq-aer lepae nar ngaeq-aer maqghaqler ni pyeuf-ir nya arlawq. Oke, dawqcar deuvma 2 deuvzaq 15 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, khaqyaer deuq-anr nyaef-awq. Aryaev yaevluf-eu aqdui-euq aqgaf yarkmr maq lavcawv-euq minav-aer, khaqyaer zaq khoerdeuq-anr nyaef-awq. Arlawq, khaqyaer, yaermaf teu-aq, khaqyaer maf teu-aq, aqgaf yarkmr-anr jawrmawf nga jeq nar, khaqyaer teu teulof nga laer-aq, aqgaf arsiq dzaq nga teu. Nar, awflar-eu teu dzaqcawv nya nga. Nar awflar-eu taef-aer maqngeur-eu, arlawq khoerjeq arnae yawnanq teu tiqpov nav laer mirtsaq-anr khawf laer ga mirnae, khaqyaer yaerzaq lawr, arlawq, หมาจิ้งจอกน้อย aqmuiq muiq-eu mirnae tanqcawv nya nga. Teumirnae, nar khaqyaer yaer huiqlar nar mar ngar dzaeq maqghaqler ni-eu arlawq bafmaf bafmaf-aer can mirnae, aqdui-anr guv-eu maqngeur, aqdui aqyawfmaf-anr yaguv-eu mirnae de, Irsaqleqlav mirkhanq nar lawr. Teumirnae, khaqyaer zaq ดูเหมือนไม่อันตราย tiqjeq coeqlar deuqlar kawf nya lar gar maqdur khawf, yaerbof lafkhoer-anr nyaef-awq, taf-awq, lavbyov-awq, lavsaef byov-awq. De, nawq-eu daefzir lafkhoer maqshawr-eu nuinoeq, maqmuiq-eu nuinoeq, puiq-awr muir-eu nuinoeq, maqshawr-eu maqtsaq-eu nuinoeq, yawtir tir-aer jav khawf, khaqyaer yaerzaq teu-anr lavcawv byov-awq, nyaef pyaer byov-awq. Maqngeur nar khaqyaer yaerzaq khawf tiqpov huiqlar, nuinoeq teu maqtsaq-eu nuinoeq, maqshawr-eu nuinoeq, maqngeur-eu nuinoeq teu huiqlar de. Huiqlar nar maqpar ghaqlar. Arlawq, yawbae kaq tiqpov hawle nga khoerjeq, aqyawf khaqhmr zaq cu nga, yawzaq zaq ngae nar rak ma. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf huiqlar-awr nae, tiqnan keuvlar ngae-aq, khoerghaq maqdov le nga laer hawler ngae aqjeq nga. Khaqhmr nae bi kawf saef taq-awr nae gaq ngae. De, nawr nawq-anr kawf saef lar paq-aer, maqmuiq-eu nuinoeq, maqshawr-eu nuinoeq, khaqyaer yaerzaq, aqjeq khaqyaer yaerzaq bidaef luf le. Nawq-eu daefzir-anr aqgaf aernar laqkhaq caer-eu jeq-anr lavcawv lar-eu, nuisar of-eu jeq-anr lavcawv lar-eu, arlawq yawmuiq jeq-anr lavcawv lar-eu, jeqgaf jeqka mr-eu jeq-anr lavcawv lar-eu, nawq-eu daefzir arsaq saqmuiq paq nya paq ghae jeq-anr lavcawv lar-eu aqjeq la? Haeq gar lavsaef-awq de. Teumirnae aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni-a kov jeq tiqjeq jeq nga tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, murjur jurlar-eu gar, gar jawrjawr, หลีกเลี่ยง อย่าไปใกล้สิ่งที่มาล่อลวงให้หลงไป arsaq saq-eu jeq ir ma nymr pov-aq, yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler nya-eu la? Arlawq, yawqha nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq shif taef tiq taef nar, Yeqsur Kali-euq baq-anr ghoe-awq aer sher. Yeqsur Kali-euq baq-anr ghoe-awq. จงเชื่อและพึ่งในฤทธิ์เดชของพระเยซูคริสต์ Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 16, aqduimaf khoerjeq lawr, Yawshawr Saflar arsiq-aq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 hawr 23 ma de. Teu maeqhu Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 16 laer aertaq, Yawshawr Saflar-euq maeqnan cantae-awq. Cantae nar, nawmaf shiqshaq jir-eu maeqnan maqpar cantae-a. Arlawq, maqmuiq maqjaq-eu yawqjeq navluf teu-aq, shiqshaq jir-eu arsiq mae. Shiqshaq jir-eu arsiq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, Yawshawr Saflar-euq arsiq yasiq le nga. Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle ni aqjox yaghae nga aernar, Yawshawr Saflar-euq maeqnan ya cantae nga. Aqmeq. Yawshawr Saflar aqdui-anr sheuqghae luf mae. Aqdui cantae ma laq? Cantae nar aqjeq-a, shiqshaq-anr maqpar cantae-a. De, haeq heu mae, ardeuv artiv tsaqni aertaq nga. Nawr shiqshaq-anr maqcantae ni aqjox-aer daefnya la aernar, Yawshawr Saflar-anr cantae-a. Tiqghaq navnav nanrpov-aer ngaeq-a. Ngar shiqshaq-anr maqpar cantae ni daefzir yawshawr shawr-aer daef nar uqduq tanqnymr davlar ma. Daefzir muiqlar nar Yeqsur janlar ma. Maqngeur-a, maqngeur-a. Nawr Yeqsur janlar-awq. Yawshawr Saflar-anr cantae lar-awq. Khoernar nawq-eu daefzir muiqlar taef-a. Aqmeq. De teumirnae nawr Yeqsur-anr cantae nar, Yawshawr Saflar-anr cantae nar, nawq-euq shiqshaq jir-anr ghaqler nya mae. Shiqshaq jir-anr maqcantae ni arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Haleluya! De, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui mrmawf-eu nuima bi anrlarni nuima shardawv naeqlaf-awr mrnya ni khawf, aqyawf aqdui-euq lafkhoer gar mrluf mae. De teumirnae, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer gar bimr ma laq? Yeqsur-anr ghoe ma laq? Yeqsur-euq baq-anr ghoe ma laq? 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Arlawq, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr nar, smrcav yatsaev-ir mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq de. Nawr aqgeu jeq-anr maqghaqler luf nya. Dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr la, dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr la, nuima-anr maqghaqler-eu la laq? Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Arlawq, teumirnae yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni gharduq haeq laer yasiq nya nga. Nawq-anr aqcawq navmaqtser lavtsoeq-eu ghaq aqsur ghaq laer. De, nawr yawqhar yawqha taqpar lavtsoeq lawq. Nawq-anr lavtsoeq-eu ghaq nawr mae. Nawr aqjox geufle laer, arlawq, dzae-ir mawf-eu khawfni-eu, arsiq maqngeur kaqmur dzaq nar khoer-a dzae-ir nya mae-aq. Zaqpaq lof-aer zaqma lof-aer par durlar-aer dzaeq-a siq, arlawq. Ok. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 34 aer-eu tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax-euq zaqkhav mae. Nawr aqjeq-euq zaqkhav geufluf le? Nawr maqghaqler-eu jeq khoer lawr. Haeq khoerjeq-euq zaqkhav nga de. Teumirnae nawr khoerjeq-euq zaqkhav maqgeuf mawf nar, tanqpaef tanqpav dovle-awq. Nawr aqjeq-euq zaqkhav geufluf-eu le? Yakhawq laq, jirbaq laq, dzaqdzaq dawrdawr laq, nuima paer-eu jeq laq, pyur shuir myawqganq laq, aqbur aqli garkawv laq, maqngeur nar, maeqtsoeq khoermawr nar khoergeuf mawf-eu laq? Heulof ghae nar, dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 28 jov-aer-a laer, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq meuq-eu lanr yawpyav-aer jav-eu meuq-anr dur-eu mae laer aertaq, arlawq. Haeq heu tiqkawv lof gui ma. Yawqhar yawqha maqghaqler-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq tiqghaq-anr-iq maqghaqler-aq siq. De, nawr yawqha maqghaqler gar aqcawq-anr ghaqler ni tov nar, de, nawr jaqmyawf maeqshi anr-awr nae aqcawq nuijan maqanr-a. Nawq-eu maeqshi nawr lavguv nya, nawr katir nya law hawrkhawf maqzif-a maqkmq-a. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu daefzir-aq, lavnaq-eu jeq break cawv-ir-euq lo lof-aer dur-eu mae. De, lo teu break maqanr nar geuf nya mae-aq? Or, maqgeuf nya, maqlavnaq nya. Teumirnae break ya anr nga, arlawq, lavnaq-eu jeq ya anr nga. Teumirnae yawqha nuima-anr ghaqler ni-aq, ardanq bae jeq-aq, aqjeq nga, naqtawq taqtaeq, arlawq, tiqkhaeq naqtawq-awr nae sharnoeq sharsawr, aqjeq nga, sharnoeq-eu smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq pyeuflar-eu jeq la? Teulof mr-aer nar aqjeq pyeuflar-eu jeq la? Yawmuiq dovlar mae laq? Maqngeur nar yawdoer aqjeq pyeuflar-eu jeq la? Nar, nawr khoerlof-aer geufmawf-eu ma laq? Khoerlof dovlar gar hageuf coer ma laq? Geufmawf-eu ma laq laer. Aqdui Kalizaq ardanq bae ngae aer-eu lof-aer yawqhar yawqha nuijan maqngeur, aqdui Miqyaer nuijan mr ma, arlawq, smr tif Miqyaer aqdui nae jawr nae Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe ngae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu mae laer aer sher. Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe ngae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer gar bimr ngae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 khawf aer-awr, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 aqjeq laer, aqdui nuima mrmawf-eu nuima yawmuiq jeq lawr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lawr, mrnya ni aqdui lafkhoer gar mrluf mae laer aertaq-euq mae. Khoertaef maqngeur, yawshawr saflar nyiq smr, yawshawr saflar tiqbyan ni daef ngae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu mae. Arlawq, yawqha nuima-anr ghaqler-eu heu-aq, yawshawr saflar-eu arsiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqdui lafkhoer tiqbyan ni bidaef nar, arlawq. De teumirnae yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler nya-eu la laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu dawqdzmq shif taef ardanq bae taef aqjeq laer, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov-awq. Nyiq jeq tiqjeq, dzeurlaf-eu jeq bidzeur ir-awq. Smr jeq tiqjeq, nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq. Arlawq, de nuidur nuilov geufmawf-eu jeq-anr yawqha-euq laf-anr yawqha yaghaqler nga. De, Yeqsur-anr ghoe-eu taef-aer, aerdov nae iqbax sharpyaeq taef-aer maqngeur, dzeurlaf-eu jeq keuqdzae-awr nae, arlawq, yawqha nuidur nuilov durlar lovlar-eu jeq-anr, oeq tiqjeq, muiqlar parlar nya mae laer jan-awq. Arlawq, Daqbir Gawrliryav-anr deuv ghaq-euq lof-aer Miqyaer-anr ghoe nae de, nawr nawq-euq Gawrliryav-anr deuv ghaq nya mae. Miqyaer-anr jan nar, ngaq jeq ngaq taef tiq taef, maeqbawq mrcawq jawr nae mr-awq. Arlawq, Daqyeqlar aqyawf-euq cawq smr ghaq arlawq, tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif bif-aer cawqcawq gu-anr mr mae arlawq. Kof taef tiq taef, murjur jurlar-eu gar gar jawqjawq arlawq, nawr nawq-anr naef saqdaq aqjeq yur-awr nae murjur jurlar luf-eu la? Nawr maerjuir aqjeq-euq maerjuir anrluf la? Yan de. Shif taef tiq taef, Yeqsur Kali-euq baq-anr ghoe-awq. Nawr taef-aer maqghaqler nya-eu jeq, Yeqsur Kali-anr ghoe ngae ghaqler nya mae. Guiqlanq tiqkawv lof shar ma. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf yawqghaq navluf tiqjeq-anr maqngeur nar tiqjeq-anr, tiqdzerdzaq-anr maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr guirdeuv deuvluf-eu jeq jav mae. Ngaq ha taef-aer maqghaqler nya. Teumirnae, yawqha maqghaqler-eu jeq aerdov-awr, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awr, yawqha-euq nuinoeq-anr nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awr, nawq-anr jan ma. Yeqsur Kali-awr nawq-anr ghoe ma. Hawr nae maeqbawq mrcawq jawr nae murjur jurlar-eu jeq-anr gar jawrjawr-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae ghaqler nyani cawba naeqlaf. Aqda-or, nawr ngaq ha-anr bibuq-ir mawf mae. Iqbax-euq zaqkhav geufluf gar nae iqbax-euq zaqkhav maqbi geufni bibuq-ir mawf mae. Teumirnae aqgeu ghaq aqgeu dziq-anr tafler-awr nae guirdeuv deuvluf nar, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufpar-aer, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, nawq-euq zaqmiq zaqyo, nawq-euq kuirlaf zaqkhav pyeufnya ni nawr cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma.